Aluukkut, una ullumikkut allaanerulaartoq misilissavarput. Liverluta aallakaatitsivugut. Maannakkorluinnaq Naleqqa YouTubeianut, Naleqqa Facebookianut, aamma Facebookinnut aallakaatitsivugut. Jensi piareersumik takusinnaavarsi, massakkut misililaariarlugu una, ataatsikkoortissanerit uku akunnattuungalaartugut, TikTokikkullu, Facebookikkullu, matakulaariarlugu. Tassa una aqqilaariarlugu aamma. Malinnaasut nipaa ajunngilaa, ajunngippat imaasilaarisi, taavalu aamma assinga una allaanerulaarnera, utoqqatsissutigaarput kisianni neriuppugut ajunngitsoq. Una. Aana. Aluu, Nielsi Nuumminngaanniit. Aamma. Naak. TikTokikkut aallakaatitsisinnaanngikkallarpunga nipimik, taamaammat ajunngilaq. Taanna unitsikkallalaaginnassuara. TikTokikkut, Facebookikkut ataatsikkoorniaraluaratta. Nå. Unnummut tikilluaritsi. Ullumikkut taamatut livernissatsinnut pissangalaarsimavugut Jensi ila. Qangatsiarlu marluulluta oqaloriornikuuvugut imatut. Taamaappoq. Nipaa aammaluunniit isaruaqinnginnama. Nipaa ajunngilaq tamassi, ajunngilaq ersarik allappoq torrak. Taali. Maalla eqqissivilluta oqaloriorsinnaanngunarpugut. Ja. Nå Jensi. Qangami tikilluarit, kiisami Inatsisartuni liveqqilaarpugut marluulluta imatut. Qujanaq. Illillu. Amerlanerit immaqa apeqqutigerusutaat siulliuttuugutsigu. Ullumi malinnaasoqarpa Inatsisartut oqallinneranni? Malinnaasoqarsimappat qanormita isumaqarpa ilaa? Suu. Tassa ullumi immikkuullarilaarpoq aasiit aamma. Tassa ulluni allani allaaneruvoq aasiit pisarnertut aamma malunnarpoq. Qanorooq isiginnaaqqereerlugu unnummut, tupigusukka annikilleriaqqinngillat, immikkoortut 62. Tassa piniartut ikiorserneqartarnissaa pillugu Agathe Fontain siunnersuutaa. Ja. Ajunaarnersuarmut tunngasumik. Upernaaq siullermiigarput, siullermeernerani peqquteqarpoq. 2000 ingerlanerani juulleriartornerata tungaanut sila ajortaarnerani ikioqquserpassuarmik piniartut. Oo, ajunngitsoq tusaasinnaavaatsit unaana uanga misilikkiga. Taava ajunngitsoq. Piniartut. Tusaasinnaavaatsit. Pingaana malunnarseriasaarami aatsaat ikeqqippoq. Tusaasinnaaguttorpatsit Jens. Aa. Qaruinnassaatit. Assitaajuna taamaallaat uanga pinnguariga nutaaliaanermi. Piniartut, ila eqqartungaatsiartarnikuusagut taakku qinnuteqartut, Kulusummi ajutoortut, Qaanaami silarlunnaaq peqqutigalugu qinnuteqartut. Qaanaap saniatigut Upernavimminngaanniit aamma qinnuteqaraluttoqarpoq. KNAPK-mi qinnuteqartorpassuit sinerissami Kujataaninngaanniit Tunuminngaanniit tamarmik tusaaneqanngitsoornikuupput. Taakku tusaaneqaratik inisseriarlutik. Taava Naalakkersuisut siulittaasuata neriorsuutigivaa aalisartunut piniartunullu piaartumik misissueriarluni aaqqiissasoq. Taava juullip ukiortaata akornanni aalajangeriasaarpoq. Aminut tapisiat siuartissagai januaarimi tigusassaraluit. Annikitsuaraannguaq ilannguisa, ila tiguarpaat kisianni aaqqiisoqarnanilu. Taava aaqqiisoqanngilaarluni naggaat siunnersuuteqarpoq, siunnersuutavut upernaq eqqartoriarlugu maannakkut eqqartuiffigaarput. Aappassaannerlugu. Aappassaannerlugu, unnuk tupinnartorujussuarmi Qanoruumi pisoqarpoq. Ataatsimiititaliamut ingerlatinneqartoq. Naammassisoruna. Kisianni taassuma eqqartornerani siullermeernerani upernaamik oqarpugut, ikiorserneqarnissaminnik qinnuteqartoqarpoq, aningaasaateqarfimmi peqareerpugut. Aningaasaateqarfik taanna konto pingaarneq 51 01 04-uvoq. Qanoq paasisariaqarpa taanna konto pingaarneq, qanoq isumaqarpa? Tassa konto qulequtaa 51 01 04, pilersitseqqinnissamut tapiisarneq. Taakkulu aningaasat ila tassaniittut toqqaannaq inatsiseqareerput. Aamma siornatigut Hans Enoksen nalaani 5000 kroner tapiillutik atorneqartarnikuupput. Taamaammat periarfissaqareersut savaatillit taamaallaat taassutia anneq uani aaqqiinermi savaatillit ilaalermata. Savaatillit ilaanikuunngillat. Aamma ajorinngilara savaatillit ilanngunneqarnerat. Kisianni uagut Naleqqaminngaanniit upernaarli ila allannguutissamik siunnersuuteqarpugut imatut nipilimmik. Aalisartut, piniartut, nilliapput periarfissarsiorneqarnissaminnik. Atortussaminnik pisissaguni bankimut attartorsinnaanngillat. ISO-usimasumik attartorsinnaanngillat. Periarfissaqanngivipput taamaammat aningaasamik fondimik pilersitseqqugaluarpugut uagut qinnuteqarfigineqarsinnaasumik. Siuarsaaqqinnermut atorneqarsinnaasumik taava pisasseeqqusivugut. Soorlu Qaanaarmiut maannakkut pisassaminnik qinnuteqaraluarput aasarli. Ukiumut pisassaqartut toqqorterisuugunik ukiorpat ikioqqusariaqassanngikkaluarput. Aamma Upernaviup eqqaani aamma taamaaliorput, sineriammi taamaaliorput. Taamaammat. Taava aperilaarlanga, taava sunaana ullumikkut eqqumiitsutut immaqa taama taagukku. Sunaana sooruna uagut oqaannanngitsugut torrak kontoliortoqarli? Taamatut kontoqareerami, periarfissaqareerami taamatut kontomi, taava tupinnaqutaaq ullumi uaniippoq aamma konto, taanna pioreersoq atorneqarpiarnerup ajormat million kronimik ilanngarpaat. Suu. Taanna tupinnaraluartumik, tupaallannaraluartumik juristinngortumik, uanga juristiunngikkaluarlunga inatsisissaq nalunnginnerulluunniit inissisimaffigilersimavara. Tassami imatut paasillugu, qanorluunniit ilinniarsimatigigaluaraanni aningaasanut inatsit atuarsinnaanngikkaanni taava iluaqutaavallaanngilaq atuarsinnaaneq. Immaqa tassami, issanngunartunik, naluarluni qanoq taassallugu. Ila ilungersunartarpoq uaguulluni. Nassuiaakkaluarlugit illuatungilerisagut illuatungilersuisut, uffalu oqartuartaaginnarluta pinnata toqqaveqarluta inissisimasugut. Suu. Taava tassa imatut malinnaasut eqqarsaatigilaarlugit. Imatut aalajangiussisoqarpoq ullumikkut. Konto pioreersoq aalajangiunneqarpoq atorneqartassasoq. Taava kisianni aamma naalakkersuisut, konto pioreersoq kisima aallaaviusinnaannginnamikku, sillimmataasartuni reservini taaneqartartut. Innersuullugu 10 million kronimik imaqartoq. Tassanngaanniit allatut pisoqavippat aallertoqarsinnaasoq ilanngullugu naalakkersuisut pisinnaatinneqassasoq aalajangerneqarpoq. Tassa taanna nutaajuvoq. Kisianni aningaasat tassaneereerput. Kisianni aamma ajunaarnersuarmut, immikkut qinnuteqaatissaq taanna ajunaarnersuarmut ataatsimiititaliap allatut innersuussineratigut aatsaat aningaasartalerneqarsinnaasut 50 millioner aamma aningaasaatigaagut. Taamaammat ajunaarnersuarmut tunngasunut periarfissat assigiinngitsut aningaasaateqarfeqareerput. Taava una nutaartaa tassaavoq 10 millioner driftsreservemik qallunaat taasarpaat. Suu. Ulluinnarni aqutsinernut sillimmatissatut immaqa taalluaannarlugit. Ja, tassa taamatut. Tassanngaanniit 10 millioner tungaanut tigusisinnaalerput. Suu. Tassa kisianni nutaajuvoq taanna. Aamma allat, taakku kisimiinngillat. Suu, taavalu kisianni puigulaarlugu immaqa taanissaa, allanut aamma atorneqarsinnaagamik. Tassa imaappoq taakku 10 million ataasiaannarlugit atorsinnaapput. Tassa. Sanaartornermut atorneqassappata 10 millionit taava piniartunut soqanngilaq. Tassami imaarutimassaaq. Aap. Kisianni taava tupinnartuullumi ullumi aamma una aallartitseqqinnermut aningaasaateqarfik naalakkersuisuusimasoq Siumumi. Ja. Sinaakkutaa 2000 kroniminngaanniit 25.000 kronimik nalilersoqqusagut aamma ilanngullugit eqqaagatsigit, tupinnartorujussuarmik ilisarinngilaat. Ja. Ila ullutsinni aquuterigalugu umiatsiaat naaneqarpat, 25.000 amigarujussuara. Suu. Kisianni aamma tupinnarami siorna, Naajaani Upernaviup eqqaani Ilulissarsuani nakkaalluni umiatsiartut angallatit tamarmik annaagamikkit ikiorserneqanngillat 1 kronimilluunniit. Immaqa aamma malinnaasunut taalaassavara, maanngaanniit skærmi apeqqutitalik malinnaaviginngilarput ungasilaarami. Suu. Siullermik uagut oqalorujooqqaalaassaagut taava apeqqutinik tigusiumaarpugut, akisinnaasatsinnik taamaammat apeqquteqarpallaarniaqinasi massakkut, tikikkumaarpugut taannartaa. Suu. Nå, tassa ataasiinnannguaq taanna eqqartugarput massakkut tikilaarparput. Kina annertoorujussuuvoq aamma pingaartorujussuuvoq ullumi uanga oqalugiarninni qitiutippara tassa. Inuit aalisakkamut ukiut tamaasa tapiissutini tuneqattaarnagit. Ja. Aalisaamik tuniniarlugu. Imatut paasillugu nammineersinnaanngornissaanut nammineq aalisakkamik tunineqarnermut nammineq aalisaamik imaluunniit piniarnikkut inerisaaqqinnissamut periarfissiniarlutik. Piniartut piniagassaannik tuniniarsigit qilalugartassaani, nannuttassaani allanillu. Ullumi aamma eqqaanngilarluunniit kulturikkut pisassiisalerniarlutik neriorsunikuupput naalakkersuisut. Naak oqaatsit kusassakka timitaqanngitsut. Aaligooq piniarnermut inatsisissaq aaqqinniariarpat kulturikkut pisassiisalerniartugut. Ja. Upernaarluni taanna inatsit aaqqereernikuuarput. Kisianni ukiut maalivoq suli kulturikkut pisassiisoqanngitsoq. Kisianni aamma eqqaamasassaq pingaartorujussuaq kulturi apeqqutaajunnaarnikuugami piniarnermut allagartartaarnermut. Tassami aamma ilumoorputit ukiut marluk Kalaallit Nunaanniissimavugut tassa naammappoq piniartunngorsinnaanissaq. Danskiusariaqanngilatilluunniit innuttaassuseqarnissarluunniit piumasaqaataanngilaq. Tassami tupinnartorujussuuvoq kisianni nunat allanut aamma annissorniarukkit inoqqaaviullu inuisariaqarputit. Taamaakkaluaqaaq kisianni taanna tassami atorneqannginnami nunatsinni. Inatsit imminut aporaattut amerlasuut inissisimaffiup inuiattut illersorneqartut misigisimasarput kisianni tamanut atuupput. Suu. Kinaassuseqannginnatta. Suu. Taanna tassa tupinnartorujussuuvoq. Taama eqqaavakka ullumi atuarfimminngaanniit anisartut ilaat aalisartunngorusullutik, 15, 16, 17 ukioqarlutik, utaqqisariaqartarput licensitarnissamik 18-iliinissaminnik. 18-iliigunik iluatsitsiguni licensitaarsinnaapput. Kisianni taava 30-iliigunik oqarfigineqassapput utoqqaavallaaqaat licensitaarsinnaanngilatit. Sineriammi taamaattorpassuarnik inissisimasoqarpugut imaaliallaannaq aalisartunngorsinnaanngitsut. Taamaammat Tassa malunnartorujuugamimi ila ullumi oqallinneq ilaatigut kusassaanerujorujussuarmik imaqarami. Allaat uanga tusaavara piniarnermut naalakkersuisuusimasoq oqartoq. Kikkut aalisarnaveersaartitsigamik uanga ippassaq TikTokimi liverama Mads Bukki tassani oqaatigivaa qaleralittassamut qaleralinniarsinnaanermut allagartassamik qinnuteqarnikuulluni kisianni suli akineqarnani. Taava ila ilumooqqissaannginnami taamatut oqaraangata aalisartitsinaveersaarnatik. Kisiannimi tupinnartuupput pissutsinik piviusunut malinnaannginnerat. Suu. Immaqa natit marmorit qillataartut pisuffigalugit nuannersorujussuupput nerriviit tamaat qillataartut qaavai. Nerrivigalugu ullut tamaasa assaat ineersilaartut allarterneqartuaannartut taakku. Avatangiiseralugit pissutsit piviusut aalisartut atugaat ungasinnartorujussuusimapput. Suu. Aalisartut naalaarneqarunnaarput, tusaaneqarunnaarput. KNAPK aamma taamatut oqariartuuteqaqattaarput. Kisianni tassa taanna uanga tupigilaagara ila massakkumut tusagassiortut tikikkumaarpugut, uanga eqqartulaarusuppata tusagassiortut. Ila massakkumut piviusunik eqqartuitilluta. Apeqquserniartaramik piviusuunersut. Alla uanga eqqaanni ajorpakka USA-mi pissutsit Trumpi pissusaa nammineq piviusuutissaminik sanasartoq. Ila malunnarsigami isornartorsiorneqalaarlutillu naalakkersuisooqatigiit suleqataanngerusuppugunik oqalulerlutillu akerliuniaannarlutik akerliusut. Akerlianilli arlaannik tusalissavagut assat isaappagut suleqatigiikkumavugut. Kisiannili qanoruna takorlooraat ila ingerlaaqqinnissaq. Illit qanoq misigivit, qanoq ajornanngitsigiva oqalunniarsarigaluarlugit piviusunik? Ullumi assersuutissaannaavoq Naleraq taamatut oqalunneq qatsuppaa Kuno Fencker. Ataatsimiititaliami pingaarnerpaaq ilaanni aasiamut akileraartarnersoq ataatsimiititaliamiippoq. Tassani eqqartoqqammerpunga ippassaanik saqqummiuppakka aamma oqaasertalerlugit. Nammineq akinneq issiavoq iPadinik sammerujoorpaa taanna qanoq oqaaseqarneq ajorput sunaaffa. Eqqartukkagut tusaasimanngikkaat eqqartoqattaakkakka. Taakkoqqissaat Kunsut uani 51.01.04 eqqartorpara millioninik ilanngarneqarnera, uanga eqqumiigalugu. Ullumi taagakku ili Finanslov quppipallassimaagunariaramiuk allannguutitigut siunnersuutit qiviarnagit taamaattoqannginnerarlugu oqaluuppaatigut. Qatsunneqarluta allaat oqaluulluni uanga iluamik toqqammavilerluta atuakkagut aallaavalu oqaluttugut. Taamaaligaangata, naluara qanoq oqaasitalersanerlugu tupinnartorujussuaq tupigusunnartarpoq. Inunnit ilinniarluarsornissut nammineq ilisimaaginnittuartut taakkartullu taamatut illuatungilersuileraangata apeqqusersorlutik nipilerluta oqaasertaliillutik. Nalornigunik sumut oqaannaruni arajutsisimasaqarutta taava arajutsisimassavarput kisianni taamatut oqalunnersi misissulaassavarput arlaannik oqarsinnaagaluarpit kisianni qatsulluinnarluta upperinata taamatut nipilersortarnera qatsunnarsipajaarput, qinngarnaannanngilaq qatsunnarsipput. Killormut taanna oqalunneq taamatut ullumi uterterujussuartariaqarpoq. Aamma ataatsimiititaliami inissisimavoq pingaartorujussuarmik eqqunngitsumik. Avammut suaaruteqarneq imaannaanngitsuuvoq, partiit anginersaaniinnikuuvoq. Suu. Maannakkut anginersaat tullerivaat suli qulersuarnik ilaasortaqarpoq. Akisussaassuseqarnerullutik innuttaasunut makku atuarsimallugit saqqummertartariaqarput. Tassa uanga maluginiarnera tassaavoq ila uagut soorunami immersuisarnikooqaagut. Oqarluaannarami aamma Kuno ilaavoq taakkununnga oqaloqatigisartakkatsinnut. Aamma ajorinngilara oqaloqatiginissaa. Ajornartorsiutigilaarnera ullumikkut tassa malunnarsigami, partiit allat soorlu Jens Frederik Nielsen Demokraatiniit oqartoq kukkusimagunik nassuerutigisinnaavaat. Maluginiagara uaniippasippoq ullumi kukkusaqattaartorujuugaluarlutik. Sualummik Kuno Fencker Siumumiit nassuersinnaannginnera. Kukkusumik oqariartoortoorsimalluni. Kisianni taarsiinnarlugu qatsussilluni tusarnaarluta. Kisianni aamma tupinnartorujussuuvoq Jens Frederik ullumi. Hans Jørgen tusaavat eqqartoqqusaanngitsut, ataatsimiititaliami aatsaat eqqartukkat eqqartorpaat. Uffalu una allannguutitigut siunnersuut Inatsisartut quppersagaannut iseraanni kikkunnut tamanut ammusinnut tiguneqarsinnaannguartoq. Suu. Tassa taamaattut avatangiiseralugit inissiffigisartakkagut ilaanni ilungersornertarlaartarput. Tassami massakkut immikkoortoq 62-iinnaq eqqartorparput. Suu. Ima 117 aamma eqqartorsinnaavarput. Illit siunnersuuteqaravit 141. Suu. Toqqammavilersuutit ullumi Siumut atorpaat uanga tupigusukka anillangajapput, ilumoortumik Kina allanngortinnagu taamaaliortoqarsinnaanera uanga Trumpi aappi assersuunneqarsinnaanngorpoq taamatut pissusilersortarnermut. Suu. Aamma ajunngilaq, anguniakkatsinni uagutsinnut qanillattornera kisianni qanillattornerminut atunnginnamigit. Pensioni ingerlaannaqqinnissaa pinngitsaaliissummi taanna 10 procentiminngaanniit immaqa appasinnerusinnaanera paasivatsigit, sorsunneq peqqutaalluni aki qaffapput, aningaasartuutit qaffapput, inuit ikiortariaqarput nikisinnagulu. Suu. Ila tupinnartorujussuuvoq pisoq. Immaqa tassani ajornerpaajuvoq uanga maluginiakkanni. Massakkut soorunami inuit akisinnaanngitsut eqqartorpagut kisianni aamma malunnarami allatut ajornaqaaq eqqartortariaqarpugut. Videotai aamma ikkussoorumaarpakka pisariaqassappat, tupinnartorujuugami ilumooravit Kinani allanngunngivillugu siullermik uanga siunnersuutigisimasanni immikkoortoq 141 ukiakkut 2020-mi ataatsimiinnitsinni saqqummiutara. Pinngitsaaliissumik katersussaatilaaneq atorunnaarsillugu imaluunniit nammineq kajumissutsiminnik atuutilertittussanngorlugu, tunngavilersuutikka taakkartoramigit. Suu. Kinani allanngunngivillugu. Uanga tassani tupigisara uaniikkami. Imaanngilaq iluarigiga anguniakkagut soorlu namminiilivinnissamut qasseriarluni atorpaat ila, tunngavilersuutigut. Kisianni taava nammineq kisiartaalluni taamatut suliniuteqartutut nipeqalernera uanga taanna eqqumiigisorujuugakku. Joo. Allaat ajornartorsiutigisattut taasinnaasara unaavoq Inatsisartuni ataqqinarnerpaaq suliffik oqaluttarfik pingaarnerpaaq qaqillugu salluneraarsilluni. Tassa taanna ilungersunartua. Tassa uanga taavalu kukkulluni paasiguniulluunniimmi naqqissinnaaguniuk iluarnerussagaluarpoq. Kisianni tassani aamma ullumi immikkuullarisarlaqarami. Tassa taamaakkami. Aamma Hansi tappavaniilluni nammineq oqariartorluni immikkoortoq tulliuttoq ingerlaqqinnerani akerliulluni inissilluni taasiniarnermat uagut ataatsimiititaliami aterput ilaasortaatitat ilanngunneqarsimariarluni ilaanngitsoq ataatsimeeqataanngitsoq. Suu. Taakkartorneqariasaarput Uummannguara isumaliutissiissummi innersuussoqarpusi, taama akerliullusi taasiniarnasi. Suu. Nivinngarneqarnera Hans Enoksen nivinngariarneqarnerigalua. Oqarpoq nammineq peqataasimasuuguma politikkeraarput ullumi oqaluttuarpoq, Nammineq aalajangiussimasut upernaamik ilaanikuunnginnini innersuuppaa. Suu. Kisianni taannaluunniit innersuukkaluarpagut tupinnaqaaq siulittaasoqarfimmi uanga ornigullunga ileqqorissaarnissaq aallaavigalugu oqaraluarpunga ataatsimiititaliami ilaanikuunngilagut, inussiarnersorneq naqqilaarsiuk. Tusarparput, telefonikkut ilaanikuusimasusi. Tusatsiakkanaasi atorlugit. Kisianni tusatsiakkat atuinnarneqarlutik taama siulittaasoqarfimmigaanni kalerrinneqarnerput uanga savipillaatigivaat. Suu. Kisianni allaaqalerput, aamma qummatigut allaaqarusukkatta ingasaleramik, allaaqarput maannakkut imaannu. Tassani siulittaasoqarfiup nammineq akuerinikuuaa imaannu Naleraq sinnarlugu Ilulissanut, Naleqqap, naapitaqariartorluni taakkunnarnikuuvoq, naapitaqarluni ataatsimeeqarluni inissisimasunikuuvoq. Taassuma siulittaasoqarfiup akuerinikuuaa allatut peqquteqarluni aamma angalanermini, inissisimanissaa paninnguanik eqqarsaatigalugu. Ja. Taamaammat akuereriarlugu puigorsimavaa ataatsimiititaliami ilaassanngitsoq. Taava uanilu uparuani nivinngarneqarluni ilaaneqarluni. Suu. Taanna, ullumi pineqarnerput aamma kusanaalaarpoq, aatsaat taamaalineqalinngilagut, taamaalineqartarnerput. Sakkortulaartumik inissittartariaqalermat, maannakkut ila taamaammat meerujulaarpugut, oqaaseqaqqissaalaarluta inuit aamma paasilaarniassammagu qanoq inissisimasoqartartoq. Suu. Taapallalaassavara massakkut taasagut. Upperiinnarnata arfineq-pingasunut aallartissapput, KNR-imi. Suu. Inatsisartuni ataatsimiinni ullumikkut, takuteqqissavaat. Arlaata eqqarsaatigissaguniuk, immaqa ingattajaarput ukua marluk. Ajunngilaq, alakkartersinnaavarsi, tassani takusinnaassavarsi qanoq pisoqarnersoq. Kisianni tassa taanna maluginiagarput ullumikkut, aammalu soorunami qanorluunniit kusanartigisumik taarusukkutigigaluaraanni uppernassuseqarusukkaanni politikkimi. Taama unneqqarittariaqarpoq. Uu taanna siusinnerusukkut, qulakkeerniartagarput tassaasimavoq tamatigut eqqortumik oqalunnissaq. Eqqortumik oqalunngikkutta taava tatiginassuserput tammariartussaaq. Eqqunngitsumillu oqartoorsimagutta nassuerutigisinnaasarparput kukkusimalluta. Allaat, pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik tunngatillugu eqqunngitsumik ullumi aamma eqqartorneqaraluarpugut. Tassa nalunngilarput Kuno Fencker kisiartaanngitsoq eqqunngitsumik oqaluttoq ullumikkut, aamma ullumikkut. Kisianni maluginiagara tassaagami aamma oqaluttarfimmiit, Siumukkut kisimiinngitsut kisianni malunnalaarami taakku ullumikkut tassunga sualummik tunngatillugu sooq pinerput anniaatiginerpaat pinngitsaaliissummik utoqqalinersiuteqartitserusukkamik. Immikkoortoq 141-mut, siorna aalajangiiffissatut, siunnersuut taanna itigartinnikuugamikku. Partiit pingasut kisimik, akuerinnikuuaat, tassa Atassut, Demokraatit, aammalu uagut soorunami siunnersuuterput. Taamaammat ullumikkut tusarnaarlugit soorlu, akerlerisuusaarlugu nipeqariarlutik. Illuanut mumikkamik naamik taperserpaat tamakkiisumik Siumumit. Taava uanga tupigilaagara misissuerusukkamik. Piviusumininngooq silaannarmiit tigooqqaanatik, aalajangiiffissamik peqarusukkamik. Kisianni allannguutitigut siunnersuummi qaqitsigama tapersiipput. Aamma isumaliutissiissut nammineq atsioqataaffigivaat. Ja. Atsioqataaffigisartut taakku imarisaat eqqartukkagut. Akerlerluinnaanik. Akerlerluinnaanik iliorniarlermata uagut apeqqusiigut ullumi allaat taaseqataanit inissippugut. Suu. Salloqittagaasimagut ataatsimiititaliami misigisimalluta, uanga naaperiaanut nassuerutigissuaq naaperiaanut peqataaffigivara Suu. iluani. Aamma Naalakkersuisut allannguutissaat siunnersuut eqqartorneqartut uanga naaperiaassallutik piareersimasuuneq Naleqqami, issittumi pisinnaatitut pigakku, anguteqqaaruk tassa naaperiarneqartoq taanna. Suu. Taava naaperiarneq oqaasertalersorlugu atsioqataaffigeriarlugu naamik, atorunnaarnavianngilaq pinngitsaaliissummut katersisarneq taanna. Ingerlaannassaaq. Ingerlaannassaaq nammineq, Siumut torragivaat. Taperserpaat torragivaat taamaattoqartariaqarmat. Suu. Kisianni aallarteqqaarami ila inuit 6000 sinneqarput, suu, pinngitsaaliissummik katersiussat. Taava akiliinngitsoornikut, skatteprocentiat 50% angugaluarpaa ilaasa qummut qaangerlugit. Suu. Taava taanna ingerlaannartussaagaluarpoq akiliinngitsoorsimasunut, uagut ilungersuuteqarluta peernikuuarput. Naalakkersuisooqataaleratta ingasappallaaqimmat inuit orisiakereersut orisiat taama peerneqartarnerat. Suu. Taava peerniarsarinerani tamaviaarnitsinni ingerlanerigaluani ila 10 procentinngortussaagami. Suu. Avannaani 50% sinnerlugu inuup orisiaa tiguneqartalissaaq. Maani 49,5. Orisiaa affaa. Danmarkimilluunniit ajornerulerpugut. Kiisaluunniit uanga eqqaamajunnaarpara qanga taamaasinersoq. Eqqaamaviuk taamani ukioq ataaseq aamma 4 procentimut uninngatikkatsigu. Suu. Tassani ilungersuuteqarluta uagut. Tassa taanna, eqqaamavik. Imaattorput. Suu. Kisianni naalakkersuisooqataanngilunga ila tassani illuatungiliuttuulluta taanna. Suu, tassa iluatsikkipput. Siulleq 100.000-imik, inatsisit saqqummersoq siulleq, 100.000 angukku tassa pinngitsaalillugu ingerlaannaq katerssilissaatit. Suu. 100.000-iu 10.000 peerneqassaaq 10 procentia tamakkisunngorpat. Suu. Taava 125.000-imut taanna qaffapparput. Kingorna 150.000-imut, maannakkut 175.000. Suu. Taamaammat angusaqaqattaarnikuuvugut, siumut ataasiarluniluunniit siunnersuuteqarnikuuneq ullumi oqarpoq, uanga soqutigisaqarluta qaqittaratsigu una qaqipparput. Suna ugamiuk misissornissaa taamaassaaq. Suu, naamik aamma ilumooqqissaannginnami taamatut oqariartuuteqarpoq. Uanga kusagivallaaq isiginnaarniarisiuk, oqaasii tusaaqqissaassavasi, qanoq kusanartiginersoq kisianni illit ilumoortumik oqaaseqartalerpat sumut tussagami. Suu. Immaqa qineqqusaarutissaq. Suu. Tassami. Ukiorpassuit qineqqusaarutaasarami ila utoqqaat. Tassami uanga partiilersorlunga aallartinnikuunnginnama politikkimi. Kisianni maluginiagara ulluni makkunani. Unneqqarissinnaannginneq partiillu kusassarnissaa pingaarnertut inissisimatinneqartoq allaat nutaqqanik. Imaluunniit kiisami ilikkarsimagaat partiit salliuvoq illit misigissutsit politikkitit tunualaassapput. Imminormi taanna aamma ajortussaatinngilara taamaanniarpat uanga aqutassaanngilakka partiit allat. Kisianni ila Inatsisartuni sulivugut. Inersuarmi taama pingaaruteqartigisumik sassartarneq. Toqqaannaq salluliorami Kuno Fencker. Tassa taanna uanga tupiginerpaasara. Salluliunngikkunik kukkuvoq. Taama sakkortutigisumik taassavara. Suna neriuniartoq kukkusimasoq. Taava kukkusimappammi kisianni nassuerutiginnginnami naalakkersuisup naqqippaa oqarluni Naleraq ilumoorpoq. Kisiannilu naqqiinnani nammineq kukkusimanerarluni. Joo. Taanna pigiga ila kukkusimagaanni allaavoq. Kisianni misiginarami tappikani taava imaassinnaavoq tusarnaanngitsoq tassunga, naqqinneqarami. Tusarnaarneq ajortumik oqartarpoq. Tusarnaarunnaartarpatsi. Suu, immaqa taamaalisooqqissimasoq. Suu. Ajunngilaq taanna qimalaarallartigu taava. Ullumikkut taava sammisat arlaqarput. Assaa sammisani ulikkaavippugut ullumikkut. 61 tigoqqaapallalaarlara. Ilaa. Takisuuliutiginissanngilanga kisianni tupigilaagara uaniikkami. Kina kalaaliua isummerfigineqarumanngilaq. Inatsisartut ataatsimiinnerit siulianiili suliaq. Ataatsimiititaliami ingerlateqqitaq. Upernaaq ataatsimiinnermi suliassaagaluaq, massakkut ukiakkut ataatsimiinnermiippugut, suli aggersarneqanngilanga siunnersuuteqartutut, suliarineqarnissaanut peqataarusullunga allagarnikuugama akuerisaanikuullungalu. Suli attunngilaat. Kisianni ullumi 61 eqqartorparput. Taanna tikileriga. Okay. 92 tassa taanna kina kalaaliua. Joo. Sooruna taava ullumikkut taama sukkatigisumik 61 suliareriasaaraat. Tassunga tunngassuteqarami. Allaqqagami siunnersuutaani suliartortut allamiut nunasisut ila oqanngippunga bla bla bla. Kisianni allaqqagami taama oqartoqanngikkaluarami aamma. Suu. Taamaallaat qallunaat eqqaaneqanngikkaluarami. Avataaneersut, nunatta avataaneersut, oqaaseq atorneqaqattaarami taavalu allamiut. Suu. Taava uagut siunnersuut taanna takugatsigu, tunngaviatigut unartaa isumaqatigisinnaavarput, tassa kalaallit illersorlugit, nunatsinni aningaasat kaaviiaartinniarlugit suleqataarusuttorujuuvugut. Suu. Tullia isumaqatigisarput, avataaneersut nunatsinni pisariaqartitagut tikisissinnaallugit, tikilluaqqullugit, periarfissanik aamma ammaasserusuppugut. Suu. Isumaqatitaaffiginngisarput, allamiuluarnerat Inuit Ataqatigiit tassani erseriasaarami. Suu. Kunngeqarfimmigooq allaavugut. Allamiunngooq kisimi taama. Allamiunngooq tassa allamiuupput. Suu. Kisianni norskit, svenskit, allallu aamma kunngeqarfimmiinngikkaluit taamatut aamma isigineqaratik. Suu. Ila assigiinngitsuunngillat inuit, assigiippugut. Kisianni ullumi Kristian Jeremiassen siunnersuuteqartut sinnerlugu oqaaseqariasaarnermini kinaassuseqarneq, inuiassuseq, suu, eqqartugaat tassunga tunngatittugut qanoq isumaqarfigivit illit taamatut saqqummiinera? Aamma una susorsuaq. Siri una aallartoorutigiga. Naamik tupinnartorujorujorujoq qanoq taanna ullumikkut pigiga, ullumikkut misigigama aamma livertariaqarluta taanna pillugu. Sualummik Inuit Ataqatigiit aamma Siumut kusassaanersut. Immaqa qinersilertugut. Siumukkut kusassaarutaat ajunngilaq eqqartulaareerpagut. Inuit Ataqatigiit kalaallit, inuit, Kulturerput. Kisianni kinaassuseq. Inatsit taakku illersornerulerpaat. Naamerluinnaq. Soorunami taamatut eqqartoqarpoq ullumi siunnersuuteqartoq. Tassa taamaammat ila tupigiga immikkoortoq 92 kina kalaaliugamik tunngasoq. Inuit allattorsimaffiat. Kulturerput illersorniarlugu suliniutigut tamarmik kinguarsariarlugit, itigarteriarlugit. Massakkut kalaaliuvugut, kalaaliuvugut. Inatsisitigut tassa Hansi siulittaasuunikuusarput Naleqqami oqaatigisaa danskiuvugut tamatta. Suu. Danskisut innuttaassuseqarpugut inatsisitigut allanik soqanngilagut uppernarsaatinik. Suu. Taamaallaat eqqartornerani maluginiagara una tupigilaagara kusassaramiuk, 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 Kristian Jeremiassen uagut apeqqusilaaratsigu tassa taanna kina kalaaliumut tunngasoq, kinaassutitsinnik tunngasoq, kamalluni, akerartuingajalluni, saassussilluni qatsulluta. Qatsulluta aamma taassuma qatsulluta. Suu. Kikkut tamarmik qatsuttarunarammitsigu. Joo. Tassami annernarsinnaasumik ila piviusoq, uanga apeqqusersinnaagatsigu. Ima inuttaat pinngilarput, partiit tassa pinngilarput. Politikkiinnartuuneq. Suliaq imaajuna pigipput. Suu. Kukkusumik paasineqartutut isigigatsigu. Tassami aamma nassuerutigissavarput Jensi. Uagut naalakkersuisooqataagaangatta angaasussianngorneq ajorpugut. Tassa taanna allaasutigisarparput. Taamaammat aamma annernartarpoq uagut suleqatigissalluta. Suu. Kisianni massakkut suleqataanngilagut illuatungiliuttuuvugut. Suu. Tupinnarami partiit angineri marluk illuatungiliuttut sisamaannannguakkuluulluta oqartarnertuut. Qatsussinnaagamitigut. Taavami oqarniarli tamaat oqartussaaqataana upperinagu. Uagut nipangersimatikkusuinnarluta. Immaqa ajornannginnerugaluarpoq taava paasiuminarnerussagaluarput. Maluginiarsigit massakkut 8-nut aallartissapput. Uagut liveriulaarallassagut suli. Kisianni tassa ukua sammisat ilai taamaammat naatsunnguamik taamaallaat immikkoortoq 61 tikilaarusukkiga. Kisianni ima itisileqqittariaqarpat taanna 61. Suu. Immaqa 92-imi assersuullugu illuatungeriinnerat. Ja. Inunnik paasissutigisariaqarpoq. Suu. Upakaatitsinermi naammalerpoq, quluttarfiit ingammik pingaarnersaaninngaanniit. Inatsit qanoq imaqarnersoq, siunnersuut imaqarnersoq, suna kingunerissanera siunnersuutip 92 illuatungaa. Suu. Ila allamiuna una kisimi illersuutinnguugami nuna inuinuunngitsoq. Tassa. Ullumi nipeqarluni oqaaseqartoq nuna inuinut illersuutinngortoq. Suu. Taanna tupinnaqutaaq. Naamiivik. Naamik, ersarissumik taaneqarsinnaavoq, aamma ippassaq TikTokimi liverlunga Apukman qujanartumik aamma peqataagamik, tassani taagamiuk soorlu Qarsuk Høegh-Dam tusaalluarsimavaatigut Qarsuk nassuiartaramiuk ila kinaassuserput, nuna inoqqaajuneq assigisaallu. Torrak ilaasa paasisimavaat. Tassami naalakkersuisunngornissappi tungaanut suleqatigilluarnikuuakku tamakku tassami. Qassiinerneq tamaasa nalunngilaat aamma kuunaamik taamaannikuuvoq. Tassami suu. Suu. Kisianni taava ajornartorsiutigisarput uaniileriasaarami. Kinaassuseq eqqartuinnanngilarput. Imatut paasillugu illit qanoq misigivit. Misigissusaanngilaq ujartugarput. Suu. Ujartugarput tassa taanna inatsisitigut. Kina piniartuusinnaava? Pisinnaatitaaffeqassava kina piniartuusinnaanerminut? Assersuutigalugu. Kinaluunniit naamik. Nunani allani taamaanngillat. Nunani allani oqarneq ajorput, tikerlaajutit takanna nunarput værsgo. Taamaammat kinaassuseq aalisarnermut, piniarnermut, inuutissarsiornermut nunatsinnut tunngaveqarpoq. Taava una ullumikkut eqqartugaat oqaatigigamikku tassa kalaallinik illersuiniarlutik. Uanga takoriasaarakku hov naamik akerlianik qallunaat savalimmiormiut allaammi nunap avannarliit taakku innuttaasuujukkua nunaqavissutut pisinnaatitaaffeqartikkusukkaat. Tassa kalaaliuneraasit kananeeqqilissaaq kikkut tamarmik allat aamma pisinnaasussaagamikku. Kisianni Filippinerit, Thailandermiut kikkuugaluarnerpulluunniit allat taakkua killilersorusuppaat, taakkugooq ulorianartorsiutaatinnaammata namminiilivinnissatsinni arlaannik. Naluaraluunniit suna utoqqatsissutigineraat. Kisianni tupinnartua aana uanga maluginiagara. Avannaaniillunga allamiut taamatut taasagaat pisiniarfigalugit Sisimiuni kalaallisut oqalupput. Suu. Uanga nalunngisaqarpunga, qallunaani ukiut 60 maani najugaqarnikut suli kalaallisut oqalussinnaanngitsut. Kinaava akerlianik aamma peqarpugut. Aamma akerlianik peqarpugut soorunami. Aslakki. Tassami. Qallunaannguaq. Tassami. Kalaallinunnilu kalaaliunerusoq. Tassami. Tassa qanorluunniit uanga oqarfiginikuuara, inuttaat aliasuutigalugu qiatigaa, qanorluunniit qiatigalugu kalaalinngorsinnaanngilatit inatsisitigut. Suu. Kisianni attuumassuteqarnik tassa tilhørsforhold. Suu. Imatut kulturip nalunngitsigiga imatut pulaffigisimavat Kalaallisut attaveqaateqarluartutut isigineqarsinnaavutit kalaaliuvutit. Suu. Du har et tilhørsforhold, attuumassuteqaravit. Suu. Taava taanna, nunani allani aamma taanna kinaassuseqarnermut pulasinnaanermut aamma aqqutaasarpoq. Suu. Kisianni inatsisitigut kinaassuseqanngikkaluarluni. Suu. Ila, kultur. Ima assersuut torraanerulaaq taalaassavara. Islandimi, massakkut Københavnimiikkatta sapaatip akunneri siuliani NATO-mut peqataajartorama. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami. Islandimeersut naapipparput. Taava ataatsimiititaliap tamaat Inuit Ataqatigiit aamma pingasunik ilaasortaatitaqarput tassani. Nerrivitsinni ingitsillugu oqaluttuartorujuugatsigu assigiinngitsunik qanoq namminiilivissimanersut taakkua. Suliaat siulleq nalunaarsornissaat kikkut Islandimiunersut. Illit ataatat aatallunnit nassarlugu uppernarsarlugu Islandimiusutit tassa kingoqqisuunerit uppernarsarlugu aatsaat allatsissimapput. Suu. Sooq Sovjetunioniugallarmat russit massakkut tiguaqqanikuugamikku taanna. Taakkulu soorunami taasisussaatitaanatik tunngaviusumik inatsisissaa atuutilernissaanut. Ila tupinnartuliaanngikkaluarpoq. Aamma allaat TikTokimi ippassaq liverninni soorunami taamatut isigineqarpoq. Nalunngilarput kikkut qallunaajunersut, nalunngilarput kikkut savalimmiormiunersut. Kisianni taannaqaana Siumukkut iluatsinneq ajorpaat 100 procentimik nunaqavissuussasut aqumiut. Sunaaffa tamarmik 100 procentimik kalaallisut isigigaat. Kisianni taanna aamma ila tupinnarsivoq aaqqinneqarnaveersaarnera. Tassa kinaassuserpummi inissinngikkutsigu. Tassami aamma, aaqqissinnaanngimmat. Kinaassuseqanngikkaluarluni ila aaqqinnerusinnaagami pikkorinnerusariaqaraluarpugut. Kisianni kinaassuseqarneq qanoq pingaartigisoq tassani aamma takoqqipparput. Tassa upperineqanngitsoq. Tassa uagut allaanerulaassutigisarput aamma ilaatigut malugisarput. Oqarninnginnama kikkut kisianni ilai ila Inatsisartuugaluarlutik eqqartuussiserusutut sulileriasaartaramik. Suu. Kisianni una aamma kinaassuseqalertuuppata ila Kalaallit Nunaanninngaanniit aalisartortagut. Taava nunamut allamut nuukkaluaruniluunniit kinaassuseqarluni aalisaqartassinni, Tuluit Nunaanni, Australiami, Danmarkimi najugaqaraluaruniluunniit. Suu. Maannakkut mattunneqarput taakku. Suu. Kalaaleqatigut. Suu. Kinaassuseqalerluta inissittuuppata ajornaqateqanngitsumik aamma kinaassuseqarlutik kilisaatitsinnik aamma innuttaasutut aqumiutut atorsinnaagaluarpagut. Tassami. Illersugaanerulissagaluarama taamaammat nunaqavissut akileraartartut kisima aallaaviunik inuiaqatigiit kalaallinnik aallaaveqartut aamma illersorneqalissagaluarput soorlu qallunaat nunarsuarmi sumiikkaluarluni taamatut illersugaavoq. Suu. Ila, qallunaat kinguaavi. Suu. Amerikami sorsornersuup kinguninnguani nuunnikut alutornartarput qallunaat færøsulertut Amerikamiut oqaluttut qallunaat kinguaavi qallunaat katersuuttut ila. Suu. Udenlandsdanskerinik taaneqartartut. Tassami nunatsinniittut aamma udenlandsdanskeriugaluarput. Kisianni taamaammat uanga tamatta qallunaajugatta. Tassa, taanna oqaatigileruttoriga. Okay. Taamaammat ila Danmarkiliaraangatta Europcarimi udenlandsdanskerimik attartuisinnaavugut. Suu. Kisianni tamatta. Tamatta. Tassa udenlandsdanskeriugatta aamma qallunaat ilanngullugit. Tassa, suu. Qallunaat Nunaata avataaniikkami qallunaat nunaassuunilu. Suu. Nå, ila. Tassami uanga suliartussaagama maannakkut Inatsisartut naammassivugut Danmarkimut. Ja. Kalaallillu ilaatigut alakkarlugit. Tassani biilimik attartornersi udenlandsdansker. Suu. Kalaaliullugu udenlandsdanskeriuvoq. Usi, massakkut Danmarkimi arlaat malinnaariataassappat. Innersuukkusuppara, malinnaavigilaaqqikkullugu Jensip Facebookia. Taava ikkussiumaarpoq aamma Naleqqap Facebookianut ikkussiumaarpugut. Qaqugu sumiissanersorlu Jensi naapinneqarusuppat Danmarkimiinnerani aamma. Aalborg, Aarhus, Jylland, ila aallaaviunerussaaq. Suu. Taava kisianni aamma ussassaarinermut tunngasuni aamma suliaqarniarsarissuugut. Tamakkuninnga tunngasuni nalunngisaqarussi aamma saaffigineqarsinnaavugut. Suu. Laserinik allanilluunniit, ila nunat allamiuni reklaminik Danmarkiminngaanniit aallaaveqartorujussuarmik inissisimasarpugut nunatsinni atuinerunissaq, ila taanna ujartukkatta ilagivai imaluunniit nammineq sanaartornerusinnaanissaq. Suu. Aa, takkuuppajuk, aatsaannguaq kisitsisit takunnginnakkit qassit malinnaanersut ajunngeqaaq. 91 massakkut malinnaarujoorput. Yes. Pikkunaappallaarsimanngilarmi taava. Ila. Arlalippassuit ullumikkut allapput Sermitsiaq qiviarnikuullugu. Okay. Taanna kingulliutilaassuarput. Nå, ajunngilaq. Ajunngilaq. Aamma, suu, aamma. Nuannerpoq, nuanniilliortunngortitsiniarsarigaluarnerat. Ja. Tunngaviatigut, imatut taasinnaavarput Naleraq naammagittaalliutigineqarami partiini sisamanik. Siulittaasui atsiunngillat, tunngaviatigut. Ilai siulittaasuunngillat. Ima taamatut oqaruma atsiortut naak partiit sinnerlugu atsioraluartut. Kisianni una maluginiagara marloqiusaavoq. Siullertut naammagittaalliutigineqartoq. Toqqissisimananngitsumik Naleqqap kangi una Inatsisartut kangia pitikkaanngooq Naleqqami. Taavalu tassani assersuummik ikkussillutik, atimi taasillutik. Una eqqartorsinnaanerani tunngaviuvoq arlaata uunngilaq soorunami, tusagassiortunut aamma nassiussimagamikku. Suu. Siulittaasoqarfimmi maalaarut. Siulittaasoqarfimmi qanoq suliariniarneraat uanga oqaasertalersinnaanngilara. Kisianni tupigilaagara atinik taakkartuinermini assersuummik taasigamik Jens Napaattooruuq, nipituumik oqaasertalerlugu, qununartullu pissuseqarsimasusi illit. Uanga taanna pisimatillugu, pinerani eqqaamasara pingaarneq. Puiulaaramikku sioqqullutillugu pisoqartoq taaneqarnanilu. Tassa inuttai taakkartunngikkaluarlugit. Kisianni partiimi allameersoq maalaarutaagami immaqa allat immaqa taama ataasiinnaagunannginnami. Maalaarutaanikuunngamik ineqarneranni fiistertarlutik, sinitsitsinngitsoortarlutik. Taava taanna maalaarut tusagassiortunut anninneqarsimagami. Taava maalaarutaasunut ilaasimagunarluni ataaseq kamattorujuulluni, Hans Enoksen aammami illit oqaluutigunarpaasi immaqa Hans kisiat tassani. Naamik, tassunga aamma allaffitsinni qamani ataatsimiittarfitsinniittut alakkarluta. Aamma ilanngunneqarluta pigaluaratta. Kisianni uanga tassani nipitoorujuminaasut ingerlaannaq sukangasuumik oqarpunga naamik akuerinngippara taputartuunneqarnera akulerunneqarnera uanga naammagittaalliutini taamatut anngussinikuunanga taputartuunneqarnera nuannarinagu. Aamma Hans oqarpoq nammineq taava taamatut pineqarsimasuni atii ilanngussorlugit avammut, nalunaarutigisussanngorlugu atiilersornikuunnginnami taama pineqartoqassappat. Suu. Kisianni taamaaliortut inuttaa utoqqatserluni oqarpoq utoqqatserpunga, utoqqatserpunga takinerunngimmat tassani inissinnera akueraara. Taava allat, gangini, ornigulluta oqaloqatigiinnittarnerput taakku anniarineqarsimappata tassa isumaqatigiippugut taava unitsinniartigit taamatut nuannarinngippassi, atuakkatsinni takunnissimanersut, anngusseqattaarluta pisarnerput ilaanni immaqa sakkortusinnaasarput. Peqataaffigineqarnianngippata arlaatigullu inissisimapput kisianni sakkortuumik inissiffiginiarput soorlu ullumi. Assersuutissaqqittorujussuuvoq. Ullumi aasiit kisitsisit takkukkusi saqqummiunneqartut apersuutigeqattaarlugit aamma naalakkersuisuutitaqartumut annguppagut. Suu. Taamaammat anngussuiuaannarnerput taanna apersuilluta suliatsinni pimoorussinitsinni ilaaginnaraluarpoq, uanga imatut, ippinnartutut isiginngikkaluarpara. Tassami unneqqarillugu taassuma naammagittaalliutaani ila marloqiusaanera aappaa taanna nammineq iliuuserisimasatik, anillassimasutut misigalutik uagutsinnut pisuutitsisinnarlutik aamma oqaasertalerami ila akiniaanermik nipitalimmik. Tassami nalunarpoq suna pinersoq ila, suu, sunaqqissaaq pinersoq kisianni, ilutsinni aaqqitassarput taanna maani. Suu. Avammut pivoq aamma, kusanarpallaanngilaq taamatut inissinnera. Kisiannimi, aappaatigut tupigivallaanngilara uanga Hansi inuk ataqqisorujussuuara. Allaffiani iserfigineqarluni aamma oqaluffigineqarsimallugu nammineq oqarpoq illit isummat malersorlakkit. Ja. Suut naammagittaalliutigiviga taava soorlu taama nipilimmik, siorisaarlugit iserfigineqarsimanera aamma akuerinngilara. Suu. Taamaammat, killissannik tikikkiartorusaara malunnarpoq, uanga nammineq aamma, siornatigut, nassuerutigissavarput imertarnikuuara siornatigut. Ja. Taamaammat, imerlutik nipiliulaartut, oqaloqatigalugu qaangerneqarsinnaasut, aaqqinneqarsinnaasut, naluara sooq, taama uippallertigalutik nipiliorsimanertik, narrassuialu kamaatigineraat. Toqqaannaq, avammut, ingerlasussanik takorloorneqarsimanngikkaluarpoq kisianni ileqqorissaarnissamik Hansi sinnittarusulluni allagarisimasaa taanna uanga paasikuttoorpara aamma nammineq uanga taamani tusaavakka kisianni naammagittaalliortunik ilaanngilanga. Suu. Taavalu taanna aappaa, immaqa ajornartorsiut annerpaaq uaniippalukkami. Uunngooq ilaasortat allat allaffiginukarluta, putusaaraluta eqqunngitsunik paasissiilluta, pissuserput akuerinngikkaat. Taava ajoraluartumik unneqqarillunga oqassaanga tusagassiortup atuarsimarpaluuillugu suna pineqarnersoq apersuimmik oqarpunga unneqqarillunga inersimasorsuuvugut. Soorunami politikkertarpugut, immaqa politikkerniarsarisaraluarpugut. Taavalu partiini allani suna eqqortuunersoq, eqqunngitsuunersoq putusaarasutut misigigunik qatsukkunitigut anisissinnaavaatigut allaffimminit taamatut misigisimagunik. Allaat oqarfigisinnaavaatigut isissanngilasi imaluunniit matu matullugu. Tassami ilaanni paasiniaasarpugut sumiinnersut. Tassami soorunami. Aamma paasiniaanitsinnut toqqaannaq, aperinngikkaangatta oqarneq ajorpugut sumiinnerluta. Suu. Tamarmik ilaanni ilumoorpoq, malunnartarpoq nalusaraatigut sumiinnersugut. Suu. Tamarmik ilaasa oqaasertalertarpaat, paaseriasaaraangamik isummertugut tatiginartuunngitsoq uffali isummersut. Toqqaanni isummiffigeqqissaarnikuunngikkipput. Suu. Ilaanni nalilersuinitsinni oqaloqataanitsinni isumaliortarsimapput isummersimasugut taamatut. Suu. Taava politikkertaat oqaloqatigiilluta ilaa isummertussaagatta. Suu. Tunuliaqutaat ilanngullugu isummernikkuusut ataatsimeersuarnerit tunuartaat oqariartuutigaatigut tupassapput. Suu. Taamaammat sumiinnitsinni nalornisarnera taanna, aamma isummernissaa paasiniaasarnerput. Tatiginninnermi ilaasa oqaasertalertarpaat, aamma Naalakkersuisut nikittarnerani piumasaqarpallaartarnerput ilaa aatsaannguaq oqaasertalerpat. Uanga qineqqusaarutigut pimooruttarpagut, isumaqarpunga amerlavallaarujussuartut qineqqusaariartut muminarpiaani iliortartut. Suu. Amerlavallaarami. Aamma maannakkumut takoqattaarpara inuit nikussaartartut Siumumut, IA-mut illersueqattaartut. Uagut naalakkersuisoqataaleratta nipaarukkaluartugut. Nipaarukkaluanngilagut. Nipaarukkaluartugut taava suut qalerallit akitsuutaat piiarpagut, suut toqqarnut aaqqiivugut, suut sanaartornerup sineriammi sianerua. Soorlu maannakkut naalakkersuisut ataatsimik ilaqqipparput. Ja, taava sooq, maannakkut Siumukkut suna allanngortikkamikku, uagut siunnerfiginikuusagut. Nul. Nikisitaqan. Nul, suli angusaqanngillat, oqaannaapput suli timitalersuinngillat. Aamma aningaasami inatsisissami ersinngillat, allannguiniarlutik siunnerfeqaqqinnaat. Siunnerfiginikuusagut taakku atoqqiinnarpaat immikkut aaqqiinngillat. Jo, aaqqiinera immikkut Naleqqap akerlerisaa akitsuusersuineq, ja, 18-imut oqarfiginikuusarput taakku kalaallit kaasarfiit aallerfigineqaqqissanngitsut. Maannakkut allannguutit malunnarnerpaaq inuit kaasarfianni aallerput 120 millioninik. Suu. Puukut eqquttarnerannut utertitsisarnissamut 80 millionit, allaffissortarnertaa 24 millionit, 200 millionit sinnerlugit aalleqqilerput akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnermi ilaa atugassaat. Allaanerussutaat. Taanna suut eqqartullarunikku allaanerussutertik asuli kusassaajunnaarlutik. Kisianni una aappaa immaqa qimappallaartinnagu uanga tupigilaagara. Tassa tusagassiortunummi uagutsinnut qanoq mingutsitseriaraluarnersut, taakku malugaarput. Nuanninngilaq soorunami uanga aamma unneqqarillunga oqarpunga uanga partiit siulittaasuuvunga. Arlaat ajortuliorsimappat uanga soorunami naatsorsuutigaara attavigineqassasunga oqaluuserilaarlunga makku aaqqitassat, aaqqitassartaarpat, tamatigut ammaffigipput. Uanga utoqqatsernissara ajortussaatinngivissorpara. Uanga perorsagaanngilanga qanoq oqassaanga. Akisussaaffik taamaattut qimarrutigissallugu. Soorunami meerannguugallaratta immaqa ajortuliorsinnaasaraluarpugut taamatullu ilikkagaqarnata ineriartorsimagaanni ullumikkut aamma immaqa utoqqatsersinnaanani. Kisianni uannut pingaarnerpaaq maluginiakkanni tassunga killinnginnami. Aamma ullaaq aggersagaavutit aamma maalaartoqarmat. Facebookernut ikkuppat. Tassa ippassaq. Ippassaq utoqqatserpunga, suu. Allaat tassunga killippasikkami. Tusatsiakkat aallaavigalugit meeqqat maani nassaqqusaannginnissaat ujartorneqartoq Inatsisartuni sulinermi. Tassami meeqqanut tunngasoq taanna Vivian Motzfeldtikkut, Kim Kielsenikkut, Hans Enochsenikkut, tassa Inatsisartut siulittaasuisartut, pitsaanerusumik inissisimasarfigineqarnissaat suliassatut tigunikuugaluarpaat. Tamarmik ippassaq aggersaasoq atorfinittaqarani isiginnartuut, naveersiniarpalulluni, isumassarsiuiniartutut nammineq taaniaraluarpoq. Meeqqat maani paarsiussarsiortariaqarparsi, uagut Inuit Ataqatigiinni ilarput nammineq illoqarfimmi paarsiussarsiorluni aaqqinnikuuaa ilissi inersimasuusi angajoqqaavisut nammineq aamma aaqqiisariaqarpusi, Tamakkuninnga oqalunnerat soorunami illuatungilersorsimavarput akuerinagu aamma pisortatigoortumik naammagittaalliutigineqarsimaneqarnerat meeqqat arlallit pineqarnerat, uanga ullaaq pequtigivakka, ilaasortarput siulittaasoqarfimmi aqutsigalugu ilumut pisortatigoortumik naammagittaalliortoqarsimavaa, allakkatigut angussisoqarsimavaa. Tusatsiakka aallaavigalugit, maannakkut tusatsiakka aallaavigalugit allakkanik takusoqarsimanngilaq suli. Taamaammat matoqqasuummata pulaffigiuminaarput, kisianni toqqissisimananngillat. Siornatigut oqaluttarfimmi, ataatsimiittarfimmi politikkikkut imarisaatigut akerligereeriarluta. Ja. Kammagiillu anerluta kaffisortarfimmi illaqatigeeqqittarneq. Silaannaq immikkuullarissumik kissakkiartorpoq. Tassami. Taamaammat uagut oqarpugut, taqqamani akuleruteqqissanngilagut nuannarinngippatigut. Suu. Politikkissaagut, illuat tungiliuttuussuussaagut, annaasaqalaartussaagut tamatta illuat tungiliuttuunertinni uagut pissarsiarisartakkagut oqaloqatigisarneranni. Suu. Aamma taakku uagutsinnut oqaluussisarnitsinni maani immaqa aamma annaasaqalaassapput naluara immaqa soqutiginngikkaat taanna. Aamma ajorinngilara. Suu. Kisianni annaasaqartussaassuugut taamaaliorunnaarutta. Suu. Kangimut oqaluuttarneq tassaanerpaagaluarpoq atuarsimalluni ilumut uku imatut aamma paasivigiit imaluunniit allatut isumaqarpaat. Suu. Ila ammanerusumik piniaraluarlutik mattukkaluttuinnarnerat ersiutaasut makku ilagiinnarpaat. Tassa aqutseriaaseq allanngorneq aamma Inatsisartuni malunnarami ajoraluartumik. Suu. Ataatsimiititaliani aamma. Kisianni taakku pulaffiginianngilakka. Kisianni qaffattoortoqartoq aamma malunnarpoq. Assut. Assut. Siuttuuvoq oqartussaavugut uku, ila meeqqatut isigipajaarluta sakkortuumik isummersortarnerput immaqa nuannaarneqanngilaq. Taava oqarfiginiartigu Jens Jørgen isummersortarneq sakkortuallaarpoq, inuppalaarnerusariaqarputit taama isigisimagunikku. Suu. Inuusunngorsimaarsiga ila isumaqarpit illit uanga sakkortuallaartartunga inuttut. Tassami taanna taalaaginnarpara ila una tiginniarlugu silaannaq malunnarnerata tassaniikkami. Kisianni taamaakkaluartoq assersuunnut tiginniarlugu ullumi naalakkersuisut eqqunngitsumik paasitissigigaluartoq qassissaat. Suu. Qassissaat uagut nassaarivarput kisitsisit eqqunngitsut saqqummiuttuaraat aammaluunniit taannarluinnaq. Imaluunniit paatsuunganarsinnaasut ullumi saqqummiunneqarput, allat paasineqarsinnaasut. Ja. Suu. Kisianni ila naqqipparput. Suu. Taavalu qangaasuuppat, naalakkersuisut peersimassagaluarpat. Tatiginninnermut taasitsiffigineqarnaniluunniit nammineq tunuartussaagaluartoq. Soorunami uagut periarfisseeqattaarnikuuvugut. Immaqaana uanga una tikilaarniarlugu. Immaqaana taamani uagut naalakkersuisooqataajunnaaratta. Isumaqatigiissuterput. Immaqa kukkusumik pisimagipput. Taamani isumaqatigiikkatta periarfissilaarniartigit takutitsinissaannut. Asuu. Isornartorsiuinnarnagit. Ila ukioq ataaseq sinnerlugu isornartorsiuinata annerusumik ingerlavugut. Oqaaseqarneq siulleq uagutsinniinngilaq soorunami kisianni naalakkersuisut ataaseq tammariasaarpoq. Kisianni kukkussut allameeqattaarnikoq. Massakkut isornartorsiuilluta ingerlatsinermut tassa nakkutilliileratta illuatungiliuttuugattami tassa akisussaaffipput. Akisussaaffipput, pisussaaffipput. Pisussaaffipput. Illuatungiliuttuunitsinni aap ilumoorputit imaassinnaavoq ilaatigut una kissassimaarneq, ilaasa nuannarineq ajoraat. Kisianni maluginiarpara ullumi qanorsuarluunniit inussiarnertigisumik oqalukkaluaratta aamma taamatoqqissaaq ajortumik tiguneqarpoq. Tamakku atorlugu allaat naalakkersuisooqatigiit ilaanniittut ila oqariartuuteqarlutik, aali ammanerusumik ingerlatserusuttut assagisaassillugit suleqatigiinneq oqaatsit kusanartortarujussuit atortarlugit sualummik inuit ataqatigiinniit. Tassanngaanniit tassunga killeqqipput kamak. Tassami toqqalinersiat aamma ippassaanik eqqartoratsigu siunnersuutiginikuusara. Ja. Aappaa isertitaa peqqutaajunnaartut toqqalinersiat pissarsiarisalissagaat. Suu. Tamatuma siuliani suliarineqarmat takusinnaagakku aappaasup ilai suli ilanngaanneqartassasut. Tamanna qulakkeerniarlugu ataatsimiititaliamut uterteqquliarsarigakku inussiarnersumik. Ja. Nassuiaatitalerlugu ilanngunneqarniussammat. Akerartortillugu aallarteriasaarpugut. Inussiarnersumik Inatsisartumut sukumiisumik sulisoqarluni nutaat paasitinneqarniassammata. Aappaasunut tamakkiisumik atuuttussaanngitsoq ersarissarneqarniassammat. Ersarissarusunngikkaat. Suu. Ja, aappaasut ilaanni atuutissanngitsoq. Suu. Soormi toqqorterneq oqaatigilluinnarunikkut. Suu. Oqaatiginaveersaaraat, toqqorteraat, tupigaara, atuutilerput kisianni inuit malugissavaat, aatsaat taanna ukkornartorivaa. Suu. Taamaammat, ilumoorputit inussiarnersumik saaffiginnittarnerput maani sakkortulaartumik. Anniarivaat takusaratsigu takunngisaat. Imaluunniit takutikkusunngikkaluagaat. Isertuukkusutaraluamik matoqqanerusumik immaqa ingerlatserusunnermut ammaneruniakkut. Suu, allaammi uanga tusarpara qungujulaaginnarpunga, oqarniannginnama kina. Kisianni naalakkersuisooqatigiinneq oqartoq. Naamik, inuit kaasarfianni aallilinngilagut ukua 2 kroninik utertitassanut tigoqqissavaat. Tassa taama kusassariaraluarpaat. Suu. Kisianni eqqaanngilaat qillertuisartaat. Suu. 3 kroner 50 taanna, 33 centiliter eqqarsaatigigaanni. 3 kroner 50. Qustornerani. Taava ilaanni angissusaat nikerarneranni 120 millioner isertitassallugit oqaatigisartut eqqaanngilaat. Allaffissornermut 60 øreertalissasugut puuguma ataatsimut 40 millioninnguit eqquttarniarpagut. Tassa 24 millioner. Suu. Akitsuussutut isigerusunngilaat. 2 kroner taanna eqqaavaat, taanna 80 millioner naleqartussaq. Suu. Ila toqqorterineq. Suu. Uanga toqqorterineq taarusuppara. Kusassaaneq. Kusassaaneq, okay. Jep, ilumut. Tassami uanga imatut misiginngikkaluarpunga politikkikkut, sakkortooriuk oqaatsit torpakka, salluliortoq, ila aatsaannguaq. Misigigama pikkunartorujorujummik massakkut killiffeqarluta politikkikkut ingerlatsinermi. Soorlu taagiga, trumpismimik taaneqartartoq, eqqunngitsunik paasissiineq, taavalu qallunaat aamma taasarpaat, aamma tuluttut aamma gaslighting. Suu. Tassa naamik illit kukkuutit, naamik illit una eqqunngitsumik pisutit. Ila taamatut iliuuseqarniarsarineq tusarnaarnata. Suu. Taava killiffigigakku allaat tusaagakku ullumi toqqaannaq eqqunngitsumik paasitissiisoq. Kisiannilu paasigamiuk eqqunngitsumik nammineq oqaaseqarsimalluni. Naqqinnagu. Taava massakkut ila eqqortumik eqqartoraluarpara eqqunngitsumik oqaaseqarneq. Suu. Kisianni taava naqqinngikkunniuk taava salluliorninngorami. Kisianni aatsaat taamaalineqalinngilagut aamma tassanngaanniit. Suu. Aamma nalinginnaasunngornera, naqissusertarnera sakkortusiartorusaartariaqassagunarparput. Suu. Una takutitaara 35 millioner aamma. Tassa akileraartarnikkut pissakinnerusoq Inuit Ataqatigiit ikiorniarlugit tamaviaarusullutik suleqatigaluta aallarnerfigigaluarparput piaartumik akileraartarnikkut aaqqissuusseqqissasugut. Kisianni akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissamut 35 millioner immikkoortinneqartut, kinguartinneqarlutik maannakkut 24 inissinneqaqqittut, uani peerneqarput. Tassa 24 millioner atuutinngitsooqqilerput, 35 millioner. Aatsaat qinersiviup aallartittussanngorpat uani 25-mi tamakkiisumik suliarineqassapput, 24-mi peerneqaqqipput, 24-mi akileraartarnikkut isumaqatigiissuteqaqqilersimanngilagut. Aatsaat 25-minngaanniit atuuttussamik Siumukkut aamma oqaluttut nammineq peqataaniarlutik. Angusaqanngitsoorput Siumukkut. Inuit Ataqatigiit uagut anguniarnikuusagut ilai pissakinnerusunik siunnerfiginikuusagut piiarlugu aallartippaat. Angusaat tassa uggornaq kinguarsaaqqillutik. Kisianni aamma unneqqarilluta taassuma uagut taamani 21 naalakkersuisooqatigileratsigit, Inuit Ataqatigiit isumalluarsimaqaagut. Tassa taamaappoq. Uannut tupinnartoq siulleq tupinnanngilaq immaqa taamatut oqaruma. Tassa namminersornermut inatsimmut isumaliutissiissumik ilanngussarsiuk oqaaseq takisoorujussuaq. Tassa imatut isumaqarpoq. Namminersornermut inatsiseqarpugut. Tassa taanna sioqqullugu isumaliutissiissumik sanasoqarnikuuvoq. Tassani ilanngussaq nummer 7. Tusagassiortumik oqaluttuarigakku. Inuiaat kalaallit kikkuunerannik tunngaviliisoq. Peerniarneqarpunga taamani Inuit Ataqatigiinni. Tamavitta eqqaamavarput aamma taamani ataatsimeersuarnermi oqaluuserigaannga. Taanna tupigisorujuugakku isumaqarlunga nunap inoqqaavini illersuisuusut. Sunaaffa naamik, sunaaffa oqarluartaarneriinnarit. Kisianni ajornerusoq tulliat tikitarput oqarama ajunngilaq nunanut allanut naalakkersuisuusariaqanngilanga atorneqarumanngikkumanga tassani. Akerlianik taava tassami soorunami tassaniikkusussimagaluarpunga. Kisianni taanna pilliutaaneq tassani soorunami piumasarisimavarsi ilissi eqqortumik takugassiuk pisariaqartitsisugut sapinngitsumik tassani. Taava Paneeraq aamma naalakkersuisunngortippoq tassani. Taava tassunga uninnginnami ajornartorsiut. Ingerlaannaq takusaq tulliusoq tassami aaqqissuusseqqinnissaq aningaasaqarnermut tunngasoq, akileraartarnermut tunngasoq, kinguarsarneqalermat tassanili. Suu. Naamik aningaasanut inatsit allanngorsinnaanngilarput aappaagumut. susinnaanngilagut. Utoqqarnut tunngasaammat tassa ilanngullugu kinguarsarneqarpoq taamani. Juni, juli. Suu. Uanga taamani 18-imi aningaasaqarnermut naalakkersuisuullunga. Juni naanerani arfinileriarlunga aningaasanut inatsisissatut siunnersuusiornikuullunga. Suu. Una tusarlugu misilittagalissuaq politikkikkut. Ataasiinnarmi atorfilittat sanaavanik sanasinnaasoq. Ingerlaannaq taamani oqaluarpugut ajortoqarpoq. Suu. Massakkumut takusinnaavarput suli suliariumaneqanngillat. Naluara imaassinnaavoq piumagaluarlutik saperaat, naluara. Kisianni uannut tupinnartua unaarpasikkami ersarissorujorujussuarnik uagut innersuussinikuuvugut tigussaasunik. Suu. Atorumaneqanngillat, ajunngilaq. Tassami tusaajumanngilaq. Tusaajumanngilaq. Aamma anna kisianni immaqa oqaaseq sakkortuallaagaluarpat tussallugu, ukiorpassuarni politikkimi misilittagallit allaat finansierimik siulittaasunngortut maannakkut misilittagaqatsuunngilaq. Suu. Angumerinngilarput, uippallerlutik apeqquterpassuit nassiussat utermata qanoq suliarissuugut, qanoq inississuugut, atorfilittat apersorneqartarput qanoq iliortarpat, qanoq iliussaagut. Tassa killiffik tassaniippoq suli. Aaqqiinissamik ingilaarlutik eqqissillutik immaqa aappaagu aaqqiisoqassappat eqqartuinerusariaqarpugut. Kisianni taamatut ingerlaqqinnerani uagut qaffinikuupput tassa ikiuerusuttaraluarpugut, peqataarusukkaluarpugut, kisianni taamatut ingerlarusukkussut tassa uagut taamatut ingerlarusunnersut ataqqivarput, kisianni puullaaqqisut ersaripput aasiit pisarnertut. Tupigilaagara immaqa aamma suleqatigiumaneqarnatalu, tusaajumaneqarnatalu, naammagittaalliutigineqarlutalu, ingerlaannarlu naammagittaalliorut siulleq sooruna illit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiinngitsutit. Uggornaq tassaniinngitsoq suu. Kina patiu maannakkut uteqqinninni ila, immaqa uteqqissaguma uteqqilerninni, sakkortuuliulaarpugut ila. Taanna taalaassavara pisortatigoortumik massakkut, Naleraq taavalu attaviittoq allagaqarnikuupput, paragraf 7 immikkoortoq 2 malillugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut aaqqissuusseqqissinnaanersugut. Tassa inuussiarnersumik qinnuigaangat taamatut. Suu. Imaluunniit paragraf 8 stykke 2 atorlugu. Suu. Arlaat. Suu. Tassa taamaammat peqquteqarlutik taamatut attaviittoq ilinnut apeqquteqarsimanerat, isersinnaannginnersutik taanna soorunami iliuuseqarfigaarput. Kisianni aamma pisut maani gangimi tupinnartorujussuupput attaviitsoq. Ja. Ataatsimiiaqqullugu aggersarlunga inissippoq. Taava naveertippoq. Kalerriisussaatit sinniisut aggersarneqartassaaq. Ataatsimiigiarama siumut ilaasortaatitaa pisinnaajunnaarsimasoq allat aggersarpaa. Taanna ilaaginnalerpoq. Qiviarneqaranilu. Suu. Uagut naveertilluta ingerlaannaq aaqqeqqaartassavarput, kalerreqqaartassavarput siulittaasutut finansudvalgimi. Taanna aamma ajunngilaq, ikkunneqarlunilu. Ja. Taamaammat assigiinngitsunik periuseqalerneq aamma tamakkuninnga aamma anniarisasoqutigisanngikkaluarparput. Ila uagut partiit kia aallartikkusunneraa, soqutiginngilara, ono okay, siumut taanna peqataatikkusussimappat ajornaq ajorpara. Suu. Sinniisussatut. Qaqatasuumik suleriuseqarnersoq pisariaqarpoq. Kisianni siulittaasut partiit ilaanni malersuutigalugu ilaa taamatut isiginngitsuusaalerpaat assigiinngitsunik. Tassani uanga akueriunnaartarpakka taamaaliortut. Suu, kusananngitsorujummik, inuppalaanngitsorujummik periuseqarneq taanna aamma uanga maluginiarpara. Suu. Sualummik attaviittumut. Immaqa partiimut tunuliaqutaqannginnera ilutigalugu eqqarsartut taamatut imaluunniit nalunngisariaramik siusinnerusukkumi. Partiimiissimanera apeqqutaannarpoq naluara suna pinerpaat. Suu. Kusananngilaq kisianni taamaaliorneq. Suu. Nivinngartuilaarpugut taamatut, neriuppunga aamma malinnaasut ajorinngikkaat paasisinnaagallu. Uagut aallaavipput unaagami unneqqarinneq atortuaannarparput. Ukiuni kingullerni suleriuserput allanngulaarsimavarput, soorlu oqartugut aatsaannaq, anisitaagatta naalakkersuisooqatigiinni nipiliunngilagut maalaanngilagut, oqarpugut ajunngilaq. Taava suarsukuju soorunami tikkuallattaavagut, kisianni annerusumik iliuuseqanngilagut. Malinnaavugut ilaatigut allaat tapersiiniarsarisarluta. Piffissaq kingulleq tikillugu tapersiiniarsarisuaannarpugut, arlaannik sunniisinnaagaangatta inunnut iluaqutissamik. Aamma immaqa ullumi allaat annguteqqusarsaq annguppara. Okay. Immaqa pisortatigoortumik oqaatigisinnaanngorpat naalakkersuisooqataatitut qanoq neqeroorsimanersugut. Ja. Tassa ujartorneqarnikuugami una suleqatigiinnerup anersaavanik qanoq ingerlariaqqissinnaanersugut, naalakkersuisooqatigiittut massakkut arlaatigut suleqatigisinnaanerinnik. Tunngavik uaniikkami maannakkumut aaqqissuusseqqinnerpassuarnut, ima aaqqissuusseqqinniarnerpassuarnut, suu, qaaqqusaajuarnikuuvugut, tamatigullu soorunami aamma unneqqarittoriusarluta, suut kukkussutaasinnaanersut, immaqa iluaqutaasinnaanersut pilersaarutaanni taakkartortarlugit. Aammalu tusarnaartorujuulluta, peqataasorujuunnikuulluta. Immersueqataasarlutalu aamma. Suu. Suliarineqarneq taakku ornitaanni maannakkut. Suu. Politikkikkut talersorneqalertut aalisarnermik inatsisissaq soorlu. Suu. Peqataasorujussuunikuuvugut, toqqaannaq allaqqaammut. Ataatsimiititaliamut ila oqaaseqarsinnaaneq killeqaraluartoq, suu, ataatsinaatut ilaatinneqarnerput pilutigalugu isummersoqataasimavugut. Suu. Taamaammat aamma suleqataaffiginissaanut pingaartitsilluta neqeroornikuugaluarpugut Naalakkersuisuni korfartuutaassalluta. Suu. Neqeroorpugut Siumumut Inuit Ataqatigiinnut Naleraq naalakkersuisoqatigiinni korfartortitsisartut piareersimavoq suleqataanissamut siammasissumik silittumik Naalakkersuisut siulittaasuata oqariartuutigisartagaa timitalerooqqullugu pimoorunneraa neqeroorsimavugut akinaveersaarmata ullumi kalerrinneqarput finanslov naaleramimmi sunniuteqartikkusunngimmatigut, ja, isumaqatigiinniarnerit maannakkut inaarnerat, inaarsarnerat, 30-ani aallaqqaataanilu ingerlattussaavarput, piumanerpasinngimmat ullumi allaffigaarput tassa neqeroorutigigaluarput tunuartiinnaripput. Ja, tassami ila neqeroorut unaagaluarmi unneqqarilluta assami isaassinikuulluta taakku aamma, soorunami tipisioqqaarpugut tassa illit tassani suliassaq piginikuuat, tipisiuneq imaattarami inuit malinnaasut eqqarsaatigalugit misilinnikuunngikkunikku ila kaffisoqatigiilaartarpugut, oqaloqatigeeriartarpugut immaqa teqeqqumut pilaarluni qanoq ingerlavisi. Sumi. Unaann tikinniarsari. Toqqaannaq kalerrinnikuuara taanna akisussaaffiit angussarsi. Soqutiginninnersoq toqqaannaq aperalugu naapillugu ingeqatigiilaarlugu. Suu. Imatut immikkut ataatsimeeqatiginagu. Suu. Taava soqutiginnilluni pigami uterfigeqqinniarluta allagaannguanngorlugu piumammat allagaanngorlugu nassiunnikuuarput taannalu taava allagaannguaq pigami kaalaannartussaagaluarput. Suu. Tassami imatut paasillugu ila taanna, maalaarutaat ataat, allaffiannut pulasartugut putusaaraluta. Immaqa tamakku aamma pigai ila. Immaqa tamakku putusaaraluta immaqa isigineqarsimasunut. Suu. Tamakku. Naamik pimooruttugassaagaluarparput. Suu. Unneqqarillunga taassavara uanga ajorinngilara suleqatissaqarneq. Ikaartarfinni ikuallaanissamut pisariaqartitsinngiippunga politikkimi. Hansi uanga malillinikuuara Naleqqamut. Hansi tamatigut aamma oqartarami eqqaamasassaq taannaasoq ila politikkimi, ikaartarfinni ikuallaaniaannarluni ikuallaaneq iluaqutaavallaannginnami. Joo. Kisianni aamma oqaatigisaa soorlu 18-imi qinigaaffitta naajartornerani ilaatigut aamma silaannaq salanneqartariaqarpoq. Joo. Ajoraluartumik. Kisianni tassa inuinnaagatta tamatta. Ila silaannaq saninneqarsinnaasarpoq. Kisianni, tassami, upakaatitaaneqarsimalluta maannakkut inissippugut aamma. Qinersisoqareerpat silaannaq saleqqilluni ingerlaqqinnissaq taanna, pissanganassaaq qanoq inississanersoq. Tassami, massakkumut, tusaasinnaasagut tamarmik malillugit, immaqa aamma taamani allaffinni anisilaartugut, Inuit Ataqatigiit Siumukkullu pilersaarpapipput sivisoorujussuarmik taakkuussallutik. Kisianni uanga tupigilaarpara taamatut allaffinnut allanut iserluta taamatut aamma taakkartuisoqarnera. Ja. Uanga 18-imi, ilannguuteqqikkama ukiorpassuit politikkimi ilaanngissinnarlunga, sammani kangeqartarta, Siumukkunninngaanniit, inuit nuimasut finansudvalgimi siuttutut inissisimasut allat ilagalugit allaffitsinni ingillutik, matu matullugu, ataatsimeeqatiserigaatigut, ataatsimiilluta aallartilluta pinialerparput, Kim Kielsen siulittaasutut upitsinnissaanut ikioqqunissaminnik saaffiginnittut. Usitak. Siumukkut, iluminni, uanga taamani oqarfiginikuuakka ukorsiaq uanga akuerisinnaanngivippara taamatut, killuussiniarneq, tunuaninngaanniit ileqqorissaarnani periuseqarneq, inuttaa orneriarlugu oqarfigiartulerpara taamaaliortusi. Assaa ilaa sajuppillannikuupput inuit taakku akeqqiunnikuugaannga taassuma kingorna ilassissaarluni iluamik pinikuugaannga. Suu. Ila uagut oqarsinnaasaratta, ileqqorissaarnissaq pingaarami. Taamaattorli maannakkut oqarfigineqartarpugut, tatiginartuunngitsugut nammineq iluminni taamaaliortut, arlaqartut, nipiliutigissanagillu. Immaqaana unneqqarippallaartut tatiginarpallaartartugut annernartunut oqartaratta ilaa. Suu. Naamik aamma eqqaamavara allaat, ataasiaannarluta taakkunnannginnami. Tassa. Aappaani kisianni soorunami tamatta eqqaamavarput, siulittaasuulluni taamani Hans Enoksen. Tatiginninnermik taasitseqquneqaratta. Suu, ilumoorput, aamma taamaaliornikuugaatigut. Taamaaseriarlutillu. Maannakkut siulittaasuuvoq taanna taamaaliorpugut. Massakkut siulittaasunngorpoq taanna taamaasioqqusisoq. Ja, Hansi taamani oqaluttuarivai atitalerlugit soorunami. Suu. Tassa taamaammat una uagut ammasorujummik suleriuseqarluta ilaatigut, aamma ammavallaalaamik suleriuseqartartugut. Allaat immaqa ilaasa ajorissavaat imatut liverluta. Paasitsiniaasarnerput, aammami tusarnikuuarput siusinnerusukkut. Ussi, taanna puigullu puigolerpara Jensi. Suna. Aallarteqqaarama livertarlunga. Inatsisartut nittartagaat atorlugu. Aa, suu. Livertaraluarpunga. Ilumoorputit. Taava, inerteqqutaalernikuupput tamakku tamaasa. Taamani paasigamikku livertartunga. Aa, killilersorparput tamakku atorsinnaanngillat naamik, sukkassusaa arriillillugu. Suna tamaviat. Taamanili tusassimik immikkut uanga attaveqalernikuuvugut. Aamma uku allaffeqarnerput tamaat nukimik atuiffigivarput. Ja. Illuatungiliuttunngooq annertussusaat aallaavigalugu allaffigigakku oqarneqarnikuupput. Uanga mikinerpaamik allaffeqarpunga illuatungiliuttut anginersaalluta partiimi. Suu. Taamaammat allaffeqarnikkut maannakkut aamma nukipparujussuit atorlugit allaffigeqaat kiffartuunneqarnata aporfilersorneqaratta susoqartoruna. Suu. Ila kisianni nuannilaartorujuuvoq. Qungujussinnaagummi. Angussuugatta aporfigineq ila ingerlarsoqqittarpugut kisianni nuannissagaluaqaaq nukittuumik sulisinnaanngorluta, atugarissaartussanngorluta, kiffartuuttartuuppatigut aporfissalersornata ila. Suu. Tupinnaq inuiaqatigiinni kiffartuussiruit sassarnikuusugut aporfilersorneqassalluta allaffimmiluunniit pineqaratta. Kusanaagivaat uanga. Meeqqasi ingammik tamakku tamaasa ilanngussuunneqalerpoq. Susoqartoruna ila. Ima una taalaassuarmi unneqqarillugu tassa tusarniaasukassaapput siulittaasoqarfimmiit. Qanorooq pissavarput kananiittoq ataatsimiittarfik angineq uani gangimi. Joo. Massakkut ataatsimiittarfitta marloriaataata missaani angissusilik. Joo. Tassani akissuteqarnini uanga partiit siulittaasuatut taakkartorpara uuttortarnikuugakkit ataatsimiittarfigut. Tassani takutippara kisitsisai atorlugit, arealia kisillugu, Atassutit ataatsimiittarfia 14,93 kvadratmeteriusoq. Taakku marlunnik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarput. Demokraatit 16,45 kvadratmeterimik ataatsimiittarfeqarput. Pingasunik ilaasortallit. Uagut sisamanik ilaasortaateqartugut 14,91 kvadratmeterimik ataatsimiittarfeqarpugut. Partiini tallimaasuni uagut ataatsimiittarfik mikinerpaarpaarpaarpaar pigivarput. Ingalu tusarniuttaasoq imaanngilaq Inuit Ataqatigiinni Siumukkunnillu anginerusoq naamerluinnaq. Massakkut ataatsimiittarfitsinni marloriaatinnguaq tassa 20 kvadratmeteri, marloriaataagunanngilaq kisianni sumut atorneqanngilaq. Atorneqanngitsoq. Ataatsimunngooq partiit tamattaal naapiffigisinnaasissatsinni, ja, inniminerlugu isersimaarfigisinnaasissarput ataatsimoortut. Taamaanngisaannartalu. Suu. Taamaanniarutta partiit allat ornittarparput. Kisianni maannakkut orneqqujunaarlutimmi immaqa. Suu. Pinikuusulaa. Suu. Taava sumut tussavarput taanna taqqanna. Suu. Naamik. Immaqa allaffinngortiinnaralugu taava orninneqarumaarnikuugatta, imaluunniit orneqqujunaarnikuugamik uagutsinnut. Suu. Naamik aamma unneqqarillunga taassavara ila soorunami silaannaq malunnarpoq eqqumiitsoq. Aamma uagut ilaatigut unneqqarittarlutalu pisarnerput aamma aporaaffinnik pilersitsisinnaasut taakku tusaasinnaavara. Kisianni uanga akueriuminaatitara tassaavoq uagut salluliorneqarluta, eqqunngitsunik paasissutissiineqarluta pisaqattaarnerat. Joo. Taanna akuerisinnaanngilara. Tamatigut taanna saqqummiuttalertariaqarparput, atornerlunneqarpallaaleqaaq. Suu. Imaluunniit atorluarneqarpallaaleqaaq. Suu. Oqartigulaarsinnaaneq, kukkulaarsinnaaneq, ajorisinngilarsortu naalakkersuisullu. Taama inissikkiloq qangaasuupput tunuartitassaq. Suu. Uagut, aap, kukkulaarnera, aaqqeqquarpoq, aaqqinneqarpoq, pingaarnerpaaq tassa. Tassami imatut paasissutissuusi malinnaasunut immaqa nalugaanni. Siullermik utoqqalinersiutinik tunngasunik eqqartuigatta taanna naalakkersuisoq qassiuneri utoqqalinersiutillit eqqunngitsunik paasissutissiisutigisooramigit. Ima atorfinitaasa allassimagamikkit amerlassusaat utoqqalinersiuteqartut tamarmik aappariittut allattoorsimagamikkit. Ja. Aappariit ikinnerujorujussuusut. Suu. Tamarmik eqqunngitsumik kisitsinik paasissutissiinerugami. Suu. Tassani soorunami sakkortunerusumik taakkartorneqarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Eqqortumik paasissutissuussaammata kisianni tassani illit inussiarnertorujummik taavat. Utoqqatsilaarsinnaagaluarpoq, oqartuni. Suu. Inatsisartut utoqqatserpunga taakku kukkusaarsimagut ilumoorpoq, naqqippagut, qujanaq, uparuasi imaallaat naqqippagut, arlaanni, ileqqorissaalaarluni aaqqinneqarsinnaagaluarput, suu, qaangiinnaqinagit. Taava aamma ullumikkut aamma taamatoqqissaaq aamma kisitsit eqqoqqissaarpallaanngitsoq. Taamaasisoornerani aamma malunnarami. Inuttai sussuffigiinnarparput uparuartuisakkaluaqimmat ila eqqortittoortarami anngukkaangatsigu. Suu. Quluttarfimminngaanniit. Suu. Ullumi sussuffigineratsigit nipaarsaarlutik qaangiinnarpaat. Suu. Eqqartulaarpaammi qaqililaarfigivaat. Suu. Kisianni nammineq naqqippaat, taanna tassa pingaarnerpaaq naqqittutut oqaasertalerpaat ullumi. Pingaarnerpaaq. Sivisoorujummik ingerlarsorujoorpugut, siullertut taamatut oqaatigerusutagut naammatsippagut. Ilaa. Apeqqutinik ammaassissaagut. Ilaa, apeqqutinik ammaassilaarniarta qanoq inissisimanersut. Kingumut malinnaaffigisinnaannginnatsigit, qinnuilaarpassi massakkumiit apeqqutinik tunniusserusukkussi. Ajo, imaasiguma show chat. Nå, nej, taamaasisinnaanngilanga. Torratsippat. Ja. Unaasit. Der holder en politibil ude i Brugsen i Qinngorput i en ensrettet vej, og der kommer en taxachauffør fra den modsatte vej meget, meget hurtigt mod fodgængerfeltet, hvor børn og unge er ved at krydse over, og han sætter ikke sin hastighed ned. Men politiet stopper ham ikke og gør absolut ingenting. Hvorfor stopper politiet ham ikke? Taanna nalunaarsittaarivoq. Brugseniliarami politiit. Anaamik, Tassami modsatte vejimiikkami. Fordi han ikke kører mod ensretningen. Suu. Modsatte vejimiikkami. Ja. Han er på den modsatte vej. Ja, på den modsatte vej. Suu. Uanga taava eqqaarpara. Tassa. Hvor svært kan det være? Taava Terkel Lynge aperivoq, aluukkut taava utoqqalinersutit kinguaqqippat oqaluuserineqarnissaat. Naamik. Utoqqalinersutit tassa massakkut kaanneqarput qanoq inissisimanissaat. Naammassereerpoq taanna. Ajugaalaarpugut, angusaqarfigilaarparput utoqqaat, nammineq aappaasumut toqqaannaq grundpensioni allanngussaassaaq. Taanna nammineq aatsaat isertitaqarui, isertitap annertussaallaat ilanngaanneqartalissaaq kisianni siornatigut tillæggit atorneqarsimasut taakku atoqqiinnassapput. Suu. Tassa imatut paasillugu kisimiittuuguit tillæg tamakkiisoq 83.000-inga tigusassavat kisimiikkut, aappariikkussi 46.000-imut appartarluni. Suu. Aaligooq aappaa isertitaa peqqutaajunnaassasoq. Sallutuukkut salloqittaaqqipput oqaluttuarinaveersaarlugulu kisimiittoq anginerusumik pisaqqissasoq aappariit mikinerusumik pisalersut. Ilaatigut, kisimiittunnguit taperserniaramik, kisimiittut allanngortinnianngilagut, aappaasumut qaffanniaraluaripput, taamaammat qaffattuusaarneqarnerat, ileqqorissaartukassaalluta uani akiorpagut, aamma ersarissaqqugaluarparput, isertorlutik ersarissarnagu ataatsimiititaliamut uterteqqinnagu, pulatiinnarpaat. Kisianni ukiuni taama, iluaqutaassaaq arlalinnut kisianni inoqarpoq, eqqornerlugaajussani suli. Aaqqeqqittariaqarpoq immaqa qinersisoqareerpat taanna aatsaat, aaqqissinnaassavarput piumassuseqanngilluku utoqqarnut aaqqiinissamut. Danmarkimiittoq assingusumik aaqqiiniaraluarput. Múte Bourup Egede aamma Facebookimi angalaartoq takuarsi. Danmarkitut atuulissasut kisianni pensionitut, ikiuutitut ingerlaqqiinnarput, folkepensioninngortikkusukkaluarparput nunatsinni, ikiuutaajunnaarlutik. Siumut oqalukkaluarpoq 10.000-imut minnerpaamik tigusalertariaqartut, akileraarutaaruttariaqartut, aamma taanna, oqaloqataaffiginissaa piareersimaffigigaluarparput kisianni oqaasiinnaapput qanoq piassakka aammalu timitaaqanngitsut. Aammalu qanoq aningaasalersorneqarnissaq uagut kiserigaluarparput. Uagut tamaat kiserigaluarparput. Kisianni qinersisoqareerpat taakku aaqqitassaasimassapput, qineqqusaarutiginersariaqakkaanni malunnarpoq utoqqaat uggornaqaaq aaqqiinianngimmat taaligooq. Uani qinersivimmik taakku aaqqiiffigissagipput, salloqittaaqqittoq uanga misigisimavunga, utoqqaat tungaatigut. Taavalu ullumi naqissuserneqarluni, pinngitsaaliissummik utoqqalinersiuteqarneq taannaana atorusukkaat Siumukkut. Suu. Aaqqiinissamut nammineq akilersussavaat utoqqalinerit. Suu. Ja. Ulrik Albrechtsen allappoq: Inuit kalaallit allattorsimaffiat piviusunngortinneqarlitoq pisariaqavippoq, sumut killippa? Tassa taanna suli ataatsimiititaliami attorumanngilaat, kinguarsarujoorpaat Inuit Ataqatigiit Siumukkullu ajoraluartumik. Taamaammat 9. november, november qulingiluaani sammineqassaaq inersuarmi. Joo. Kisianni aatsaat isumaliutissiissut naammassereerpat. Suli suliarineqanngilaq. Uanga siunnersuuteqartutut allagaqarnikuugama Peqataarusullunga siunnersuutiga sammineqarnialerpat ataatsimiititaliami suli aggersagaanikuunngilanga ukiunngorpoq. Akuerisaammat ataatsimiititaliami ingerlateqqinneqarnissaanut. Inuugunarpoq, kinguarsa ullumi killormoortua suliarivarput. Nunallamiunut, nunallamiut illersugaanerulernissaat, kisianni una inui suli nammineq kinaassuseqartut illersugaanerunissaat suli taanna salliutinngilaat, ullumi oqalugiarput taanna salliunneqalissasoq, pineqanngivittoq. Suu. Aluukkut Paviakaasa Qasigiannguaq Janna allappoq illit atuarsinnaanerugunarpoq immaqa. Pisaalerneqarsimasoq amerlasussaata amerlaqataat ukiuni 20-ni utoqqalinersiuteqarnissaat danskit naalagaaffiata aningaasalertariaqarpaat tamakkumiuna equngasoorneq piliaat. Tassa taannarluni uagut eqqartornikuuvoq marluulluta. Qiviaratsigit taamani kisitsit. Imatut eqqarsaannannginnatta, innuttaasut kisitsisaannaapput. Kisianni kingunissai uagut kisinnikuugatsigit. Imatut paasisariaqartillugu innuttaasut spiraalilersortillugit, naartunaveersaartillugit, allaalluunniimmi ila qulakkeerniarsaralugu, kalaallit amerlatsinnginnissaat suliniutaat isumaqarami, 2035 tungaanut amerlatsikkiartuaarusussasut utoqqaat. Tassa taanna Janna eqqartugaa massakkut. Uagut massakkut angummaffiginiarsarisarput. Taava 35 kingorna ikileqqissapput. Tassa taakku meerartaanngitsoortut kinguneri. Taamaammat ataqatigiinnera Janna aamma takusimasaa uanga isumaqatigilluinnarpara. Danmarkip piliaa piaaralutik asuli taamaasisuunngillat. Sipaarniarlutik iliuusaat ilumuuipputit pillaataasussaagaluarpoq. Inuit pisinnaatitaaffiinik uniuinikuugamik. Taalaassuaralu aatsaat eqqartugatsinni atasorujuugami inuit pisinnaatitaaffiit tassa nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiut inuit pisinnaatitaaffiineeramik. Joo. Kisianni tassa ilumoorpoq taanna aamma aatsaat qaqinneqalinngilaq eqqartortarnikuusarput. Kisianni aamma taanna ila maannakkut naalakkersuisut oqaluttuarnerat utoqqalinersiaqartut amerliartuinnavillugit inisissapput qallunaat Europamiut ilaarlugit. Suu. Ilumuunnginnami ilumoorami illit aatsaat oqaatigisat 35 kingorna utoqqartagut, inunngorsimasut ikiliartupiloqqinnagit ilutigalugit, taakku 65, 66, uagut peerutitsilerutta. Ja. Sukkasoorujussuarmik appaqqissaaq utoqqalinersiuteqartut qaffasinnerpaaffimminut pippat maannakkut 4000 sinneqalaarput utoqqalinersiuteqartut. Qaffasinnerpaaffinnut pissapput 6000 missaaniillutik. Ja. Sukkasoorujussuarmik 5000-inik appaqqissapput. Taamaammat, pisortat aningaasartuutaat qaffakkiartuinnavissortussaasut siunissamut artukkissasummik oqalunnerput, utoqqartatsinnut ataqqinninnginneruvoq. Taakku utoqqaat utoqqalinersiaqalertussat siunissami nammineq sulerujussuarnikuupput, skatteernikuupput, aamma, taraajanngikkaluarlugu oqassaanga inuinut taakku pikkorissorujussuit ila oqaatsinik assigiinngitsunik atuinikuupput qaffasissumi kalaallit alloriarnissaanut ilinniaqqillutik amerlasuut inissinnikuupput. Piginnaanilissuit pigivagut tassaniittut årgangimi. Kisianni ajoraluartumik atukkat utoqqalinersianik imatut ajortigaat amerlavallaartut Danmarkimut utoqqaliartortarput. Tjenestemandit ilaa utoqqalinersiatit katersorsimasatit Danmarkimi pensioni saniatigut tigusinnaavaat, nakorsap pitsaanerusoq peqqinnissaqarfik, utoqqarnut kialaarnerusumik pissuseqartut orninnerusarpaat. Nunatsinni utoqqarnut ataqqinninngippallaaqaagut, politikeqanngippallaarnerput una, kingunerisaani tamakku aningaasaateqartut maani nunatsinni atuisussaagaluit qimarratsikkippugut aamma. Kisitsisaatigaavut tamaasa. Suu. Kinguaattuuppallaannginnissaagut. Mogens Christiansen allappoq: Inatsisartut ukiumut ataatsimiittarneri soorluna sivitsorneqartariaqartoq. Siunnersuutit allannguutissallu toornerusumik ingerlalernissapput. Ajoraluartumik. Aja. Ja, tassa, qanoq oqartarpat, ajunngitsumik siunertaqarluta taama oqaraluarnera ilumoorpoq. Kisianni soorlu maannakkut 27 tallimanngorpat ataatsimiikkutta, ataatsimeereerutta ullut qulit uninngassaagut, uagut suliassaaleriassamaalerpugut kisianni. Uangaanngitsoq. Ila illangalassaatit, Fenniliassaagut. Atuaqattaagassanut ikkaarpugut, kisianni ataatsimiititaliani ataatsimeeqattaarfiit atorneqarsinnaagaluarput. Finanslovi maannakkut kinguartinneqarpoq. Ippassaanik weekendimi ataatsimeeqattaarnitta ulloq naallugu, 2 timeinnguaq ataatsimiillatsiareerluta sinnera sulinikuunngilagut. Taamaammat sulerusuttuugut qangatut sulisarallarmat politikerit sulisinnaagaluarpugut unnuarulluta sulisaqartarallarmat Uanga eqqaamavara allaat ilaanni ataatsip tungaanut ataatsimiittartoq aap peqqinnanngilaq meeraqarluni ilaqutaqarluni. Kisianni ataatsimiinnerusinnaagaluarpugut, suliaqarnerusinnaagaluarpugut piumassuseqarnerugutta, maannakkut ilakka nivinngarusunngilaq kisianni eqiasuttoqarpallaarujussuaqaaq. Taamaattoq maanna taagaanni. Aa, der kommer en taxachauffør. Han sagde ikke, han kørte bil. Biiliinngilaq, pisuinnarluni. Nå, okay. Isarivaatigiuna. Ja. Sunaana Siumukkut misissoqqaarusukkaat, misissorteqqaarusukkaat, utoqqalinersiutit, katersisussaatigisaanni inatsisitigut allannguuteqassaguni. Allannguutissaqarnianngillat, Naamik, tassami ullumi oqaasertalilaarpaa, kimmalaaratsigu 10 procentiineragu annertuallaassappat appasinnerusinnaanera. Kisianni eqqunneqarnerani nammineq akuerseqataaffiginikuusaanut taatsuminnga appasinneruppat akilersinnaannginnerani oqariartuutit sooq qaangeqqiinnarsimaginerpaat aasiit. Malinnaasimannginnera aasiit. Atuarsimannginnertik takuteqqiinnaraanna. Taamani 4 procentimik ukioq ataaseq uninngatikkatsigu. Suu. Oqaramik ukorsinnguina qaffatinngikkutsigu 10 procentimut imminut akilersinnaassuseqanngilaq uunga imaasiornikkut. Suu. Taamaammat paasitissat taakku pigereerpagut. Suu. Nalunngereerparput imminut akilersinnaassuseqassanngitsoq taava pinngitsaaliissummik katersisussaatitaanni taanna inississappat. Taamaammat naamik annerusumik allannguinianngillat. Kisianni qileqqusaarutiginiaraanuna, suu, taanna siunertarigaat. Tassa pisarnertut ajortulioriarlutik, ajortuliatik aaqqinnissaanut qineqqusaaqqittaramut aamma taamaalerpasilerpaat. Suu. Utoqqaat taamaaliortuaannavippaat ukiuni kingullerni arlalerujussuarni. Taamaammat uanga qinersisoqariinnartoqarnikuuvoq utoqqaat qineqqusaarutigineqaqqissanngillat aaqqiniarta aamma Inuit Ataqatigiit suleqatigigallaramitigut suleqatigiittukassaalluta siunnerfeqaraluarpugut kisianni maannakkut alloriarfik siulleq tigoriarluni sinneri tigoqqinngilaat Siumukkut ilanngukkaangatta tassa ilisarnaassua. Johan Kleist allappoq. Maillit. Utoqqalinersiutit tunngatillugu qineqqusaarutissatut siunnersuutigineq nunatta avammut tunisaat soorlu Kaajak, imannak Kaajak, taamaallanniarsimagaluarpaa Aalisakka Qaleralillu. Aatsitassallu tunisat 1-2 procentimik utoqqalinersiaqalernissamut katersineq tunitinneqartalernittuuguni. Taava SIK malillugu akissarsiat artorsarpallaartarunnaarniassapput inuuniarnerminni. Tassa Johan Kleist. Akilaartarnikkut aaqqissuusseqqinnissamut ujartugarnikuuvugut scenarie 5-imi taaneqartoq. Joo. Tassa imaappoq tallimanik assigiinngitsunik naalakkersuisut ujartuinikuupput. Tassanilu uagut scenarie 5-imi siunnersuutigisarput kisinneqarnikuulluni. Soorunami immaqa aamma taamatut qinngaalaaraatigut. Tamakkiisumik soorunami uagut qanoq iliorniarnerluta saqqummiunneq ajorparput ulloq siulleq. Joo. Taamaammat kisitaat aaqqitassartaqartut nalunngilarput, ujartugarpullu uaniinnikuulluni qanoq ajornannginnerpaamik akilaartarnikkut aaqqissuusseqqissinnaavugut. Tassanilu pingaartissimavarput innuttaasut nalunnginniassagamikku assersuutigalugu uagut piumasaq 25 procentiusariaqanngilaq oqaannartoq 29 procent, 32 procent, 30 procent. 30 procentiuppat ullumikkutut nalunngisasi tamavimmik. Taava kisisinnaagatsigit utoqqalinersiutit imatut qaffanniarutsigit una qassit procentimik qaffassava. Toqqaannaq takuneqarsinnaanngorlugu massakkut skattertaruit qassit procenti skatternerit utoqqalinersiutissarnut tussava utoqqaliguit. Kisianni aana nuannersua akilaartarnerpit saniatigoosariaqannginnami. Tassa taanna folkepensionimik eqqartugarput. Joo. Uagut timitalersuinissaanut kisitsinikuulluta aamma takutinnikuusarput. Allaat takutinnikuuarput kikkunnut tamanut imminut akilersinnaanerusutut inississinnaagipput naak koruunimiit siullermiit akilaartaraluaruttaluunniit. Uanga qineqqusaarutigeqqinnagu naatsorsornikuuarput utoqqalinersiat 6000-inngornissaat tamaasa akissaqartillugit akileraarut tamaavik utoqqalinersianik perusupparput utoqqalinersiaqartullu 10.000-imik pisalerlutik. Ja. Utoqqalinersiaqartut tamarmik aappariikkaluaruni suliffeqaraluaruni 100.000-imik halv millionimik isertitaqaraluaruni tamarmik 10.000 kronimik skattertaqanngitsumik pisalertariaqarput. Aningaasat sipaarfigissuagut. Suu. Maannakkut apeqqutigeqqammerpara, juulimi apeqqutigivara utoqqalinersianut akileraarut peerneqartuuppat inuiaqatigiinnut qanoq naleqassagaluarpa. Akinaveersaarlugu aatsaat qanittukkut akivaat, kvart milliardiluunniit tikeqqanngilaa akileraarutip peertarnera. marloqiusumik allaffissoqattaartugut, utoqqaq tuneriarlugu illuatungaani skatsertillugu. Soorlu puukuni massakkut utertissarneq. Soorlu puukuni aamma 80 millionerteriarlugu illuanut utertillugit. Allaffissornermut aningaasartorujussuarluta. Suu. Taamaammat utoqqaliisut 67-iusut 65-inut apparusupparput aamma. Taanna 65-iusariaqartut pinngitsoornani aamma qineqqusaarutaannaat tassa politikkimut anguniagaqarpoq amerlanerussuteqarfigineqarusunngitsoq. 65-inut uagut Inatsisartuni qinerseqqippat tulliani 16-erarutta utoqqalinersiaqarneq 65-imik piarnerpaamik appartissavarput. Tigusartagaat utoqqaat 10.000 kroninngortissavarput, akissaqartut tamaat naatsorsoreernikuuarput. Suu. Tassa politikkerput. Hvor svært kan det være, ila ajornarnerunngilaq. Suu. Tassa aamma partiit allat Nuummukkut ilaarluta illuatungiliuttunnguarami maannakkut naalakkersuisuusoq, yes. Svane. Svane, nammineq saqqummiunnikuuaa 10.000 tigusartariaqaraat. Kisianni nalusimagunaramiuk qanoq naatsorsussallugu. Suu. Uggornarpoq qanillattoqqinnginnamitigut, ajornanngitsuararsuarmik aaqqinneqarsinnaagaluarpoq. Taava utoqqaq illoqarluni boligsikringimut innarlinnguarnani sinittarfiit arlaliuppata attartortissinnaagaluarpaat, ilaqutariit najugaqartissinnaagaluarpaat, isertitamigut utoqqalinersiummik annaasaqarnani illoqutigiit naatsorsortaramikku isertitaa qanoq annertutigisoq utoqqalinersiaqarniaruit. Killilersuineq imminut nakkutigineq Kalaallit Nunaanni ila pisortat utoqqalinersianut taamatut mittatiginninnerat qimassagaluarparput. Neriuppunga namakku taperserneqarumaartut pimooruppagut. Taava soorunami takusinnaanngilarput sukkutitaanni Morten Møller kommentarersimanersoq imaassinnaavoq allataanut. Kisianni ilanngutilaarpara una tunngavigalugu maluginiarnikuugakku. Sualummik Inuit Ataqatigiinni imaluunniit Siumukkut illersuisut uagut saqqummiussigaangatta eqqunngitsuunerartaraat. Imaluunniit arlaatigut imaanngilaq taamaasiortoq. Kisianni assersuutigalugu atorusullugu. Joo. Akerlianik massakkut iliuuseqarnerat, iliuuseqannginneralluunniit illersornagu. Sinnattorsinnaannginnerat ila. Suu. Taamaammat uagut takorluuigaangatta, asuliinnaq takorluuineq ajorpugut. Tassa taanna aamma misilittaqattaaraluarpaat. Immaqami ilaatigut taanna upperineqartartoq silaannarmiit tigusiinnarneq ajorpugut uagumik taamatut oqaluttaramik. Kisianni sinnattoq piviusunngortarput. Tassa taanna. Sinnattoqartariaqartugut una anguniagaqarlutalu. Taava sinnattoqanngitsoq anguniagaqanngitsoq. Taavalu sinnattoqaannarneq ajorpugut pilersaaruteqartarpugut. Tassa. Piviusunngortinniarlugit taakku sinnattugut. Suu. Kisianni ilumoorpoq. Allat peqataarusunngippata ilumoorpoq. Taava susinnaanngilarput. Tassami sisamaannannguakkuluugatta, kisianni sisamaannannguakkuluugatta ila alloriartillattaarippoq nuanneq. Ja, kisianni uanga massakkut qattutara nammineq imminut erfalasulersaarutigalugu aana uagut angusarput. Tassami akitsuutinut ila aalisartunut akitsuutit piiakassakkatsigu maannakkut utoqqalinersiutinik pinngitsaaliissamik katersinissaanut 6 procentimik taarserpaat. Suu. Ila aalisartut mikiaqqippaat umiatsiaminut inerisaanerminnut allanullu ilaqutaminnut atugassaraluat. Suu. Siornatigut qalerallinnut akitsuummut 5 procentimut maanna taarsilerpoq utoqqalinersiutiminnut toqqorterinissaminut inissinnissaa. Soorlu ullumi ataaseq allappoq 63.000 akiliutigisimagaat siorna. Suu. Maannakkut katersaani kvart millioninngortut. Imaluunniit tigusinnaanagu motoria aserorpat. Tassami. Banki atukkeerusunnani inisseriaannaalluni. Suu. Ila susugununa tupinnartorujussuupput naamik aaqqiisariaqarpugut. Tassa naamik qinnuiloortunngortilluta sungiusimanikuugamikku partiigineri sualummik. Suu. Tassani tikkusuppalukkamitigut. Nationinngorutta EU siullerpaatut isumaqatigiissut pigisatsinnik iluanaarutaat uatsinnut nuullugu. Imatut maluginiarpara ataaseq. Partiit angineri marluk namminiilivikkusunniartuusaarnerat. Allaat tusagassiortut paasisimanngilaat assigiinngissuteqartoq timitalersuerusunneq kinguarsaarusunnerlu. Tassami imatut paasisariaqartillugu Sermitsiami tallimanngormat saqqummertumi uagut nalilerneqarpugut partiit tamatta. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu avissaartuunniat kunngeqarfimmiit, Naleraq Free Associationerusuttut, Atassut qallunaajorusuttut, Demokraatillu uagut Atassutikkullu akornanni arlaannik erfattut. Kisianni ilumoorsimagaluarpat Siumukkut, ia Inuit Ataqatigiillu avissaarniarlutik pilersaaruteqartut. Taava aamma aatsaannaq soorlu taakkartoripput tuaqisinnaaneq immaqa taava oqarluaannaraanni sinnattorsinnaaneq takorluugaqarsinnaaneq aamma saqqummiuttassagaluarpat ulliliisinnaanngillat qanoq taakunnassallutik taasinnaanngilaat Taavalu ajornerpaaq immaqa uagut saqqummiussigaangatta suliaat siulleq tassaavoq suliagut nakkarsarnissaat. Joo. Tassa imatut taallugu ila Siumukkunniittunik arlalinnik nalunngisaqarpugut, nuimasoorujussuarnik namminiilivinnissamik oqaloqattaaginnavittunik. Ajornartorsiut uaniippasikkami iluaqutaavallaarunannginnami inuit ataasiakkuutaat taakani ilaalaarluta pisarnerat. Kisianni aamma aporfilersorneqarnermi ila Tortuga kalaallit oqaasii pingaartittorujussuuarput. Kalaallit oqaasii atorneqarnerunissaa politikkikkut piviusumi aamma. Joo. Taava maannakkut kalaallisuinnaq. Maannakkut ingerlatsinikuuvugut. Qanoq iliorpaatigut, qanittukkut, killiffiginialerpoq, oqarfigigaatigut, kalaallisuinnaq ingerlassiniarussi Inatsisartunut allannguutissanut siunnersuuteqarsinnaanngilassi. Suu. Soorlu 62 taanna, ikinnerussuteqarluta oqaaseqaaterput ikkunneqarnikuunngikkaluarpat ataatsimiititaliaminnginnatta kalaallisuunngortissimannginnatsigu allakkatigut tunniutereernikuuipput. Suu. Qallunaatuunngortissimanera allassimasoqanngilaq. Suu. Taamaammat kalaallisuinnaq sulinerput uparuartorneqarpoq kisianni qallunaatuinnaq suligutta ajornarnani. Suu. Kalaallisut taanna nutserneqassapput kalaallisut oqaaseqartuummanngooq. Suu. Taamaammat qallunaat uagutsinnut atugarissaarnerutinneqarlutik kiffartuunneqarnerat uanga kalaallisuinnaq allallugu tunniukkaangatsigu aporfilersorneqartarpoq. Tassami, taamaammat tassami allamik ersarissoriarujussuarmik saqqummiussaarnikuuvugut Savalimmiormiut. Savalimmiormiusuinnaq ingerlatsipput. Suu. Sooruna uagut qallunaatut ingerlatsiniarsarinnavittugut. Qasseriarluta uagut naveertippugut massakkut Inuit Ataqatigiinni sualummik qallunaatut ingerlatseqqulluta. Suu. Siumukkullu pitsaanerunatik. Maannakkut naammagittaalliutigineqarsimasoq, naammagittaalliutigineqartartorujussuugatta. Suu. Naammagittaalliutigineqartut ilagivaat kalaallisuinnaq ilanngussisaratta. Suu. Siulittaasoqarfimmi allakkat angunneqarsimapput. Tungujortuunianinngaanniit qallunaatut tunniussineq ajornerput ajorineqarluni. Suu. Uagullu oqareernikuullugu aalajangiussimavarput kalaallisuinnaq ingerlatsiniartugut. Taava oqarsimapput taavami partiinut tapiutigisartagaa ilanngarniarsigit. Allaqqasoqanngilaq malittarisassani minnerpaannguamilluunniit tapiissutit nutserinermut aamma atorneqartassasoq. Tassami imatut nipeqartinniarsarigami unioqqutitsisugut. Tassami nutserinngikkuttaaq. Suu. Kisianni ilumuunnginnami taanna. Tassa tamakkuninnga nukillaarsarneqarluta inissiffigineqartaraluarpugut kisianni nikallunngilavut. Ai, kalaallit oqaasii uagut pingaartippagut, oqaasinnaanngitsumik timitalersorippugut una. Taperserniartigu piviusumik ingerlavugut, sinnattuaqiinnarlugu pinngilagut, piviusunngorsinnaapput taperserneqarutta. Sumut killippugut? Aa, una. Kilaasi allappoq nunatsinni finansiering eqqarsaatigaat. Aa, utoqqatserpunga. Unaana naammassinngitsooringa. EU-mut tunngatillugu. Aa, suu. Bruxellesimiilluta. Siornaak aamma 2020-mi. Corona takkutinngilaartoq. Bruxellesimiilluta tassanili uanga oqariartuutigeqattaarpara. EU-mut isumaqatigiissut aalisarnermut tunngasoq unitsittariaqarparput. Danmarkip nunasiaataatut ingerlanerput niueqateqarnerput EU-mut unitsittariaqarparput. Ingerlariaqqittariaqarpugut. Massakkut tusaasinnaavara Siumukkunni atorluarniarsarigaat nammineq isumassarsiarisuusaarlugu, Iluamik paasisimanagu. Iluamillu paasisimanagu. Tassa qallunaajorusunnermut taakkua. Suu. Qallunaat EU-mi ilaasortaajugami uanga qallunaatut isigineqaratta. Amerlasoorparujussuarnik aporfilersorneqaratta. Allaat niuersinnaanerput. Killilersorneqarpoq soorunami aamma aalisakkani fødevarestyrelse allallu pisooqataagaluarput. Kisianni niuersinnaanerput qallunaatut inissisimagaat killeqartorujussuuvoq. Taamaammat, uanga assersuut taaginnarsinnaavara Upernavimminngaanneerpunga, Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaavunga Upernavimmi ikuallaavittaarusukkaluarpunga Canadami atortagaat assinganik. Ja. Kisianni EU-mut piumasaqaatit oqarami pujorfik akisoorujussuaq EU akuerisaa qallunaat ataaniikkatta qallunaajugatta taanna aatsaat toqutsigu taamaattumik aatsaat ikuallaavittaarsinnaavugut. Suu. EU pituttuinnaavikkamitigu EU-mi ilaasortaanngitsugut qallunaat ataaniilluta qallunaatut isigineqaratta. Isumaqatigiissutigut arlallit pituttornikuunerat peqqutaallutik. Tassanilu aamma eqqartornikuuarput ila, Stockholmimut isumaqatigiissut. Yes. Tassunga pituttoramitigu Inuit Ataqatigiit. Suu. Aamma Siumut piumasaanni. Malunnarami una, Parisimut isumaqatigiissut. Ja, tassa naalakkersuisooqatigiit massakkut marluk, suliaq marluk. Tassa Greenpeace nutaaq. Tassa Parisimut isumaqatigiissut Greenpeace nutaaq. Suu. Taamaammat una Greenpeace nutaaq ingerlanneqarnerani aamma malunnarami Stockholmimi isumaqatigiissut, isumaqarami, eqqiaanermut tunngasut, eqqaavilerinermut tunngasut, malittarisassat pikanerujorujussuit inissillugit suliassaasut. Ippassaq TikTokerlunga, apukmanni taasaatut ila eqqagassaq maaniinnaq, piusut nunaqarfianni. Sooruna ikuallaavilersinnaagaluarpagut. Ja, kisianni inerteqqutaagami EU inatsisaat malittussaagatsigu. Tassami. EU ilaasortaanni mingutsitserpianngitsumik torrattorujussuarmik. Suu. Pissakkaluarsinnaasut ikuallaaviliupallassinnaavugut. Una piniarsariga, paatsuunnginniassammat peqaraluarpoq. Suu. Tulluartunik Kalaallit Nunaanni. Suu. Kisianni uagut atoqqusaanngisagut Stockholmimi isumaqatigiissut Inuit Ataqatigiit qulakkeeramik pulassasugut. Suu. Taava suli sukanerneruqqissaaq Paris aftale-mut. Siunnerfiit. Ilaana. Pulaffigiutsi illuni sanaartugassanut, akitsorsaataasut umiarsuit, motorit, sarfatortut allaat atorneqalernissaat siunnerfigineqarpoq pinngitsoorani siunissami. Siulliusariaqanngillat kisianni batteriitortunik, Hansi nuannarisorujussuaq takorloorsinnaanngilaa Hansip, batteriiruttoorluni ingerlalaariarluni motorit 140 istit, 100 qanormaa millionit makillit, 1,4 millionit makillit. Eqqaamanngilakka. Motorisiariarlugit, aqqutaani orserfissaqanngikkuni, batteria immerfissaqannginnera pequtigalugu orseruttornissaa naamik. Seqineq takkussilaarlugu opladeриlerluni. Suu, ullutsinni naleqqutinngitsorujussuupput takorluukka ilai. Taava nunarsuarmi naaniarparput kisianni silaannakkut angallanneq ilaa qiviarneqarnianngilaq. Aatsitassarsiorneq qiviarneqarnianngilaq. Umiarsuit pujuliornerat ajornerpaaq salliunneqarnianngillat. Forbeholdeqarnerput, siornatigut forbeholdeqarsinnaaneq, eqqunniarlugu takorluuisuusaarput, aarleqqutissaqarpugut, peqqutissaqarpugut aarlerissalluta, Greenpeace, nutaaq. Cykelikka ajorinagit. Christian Pihlblad Jeremiassen, elcykelerami. Tassa taakku cykeli inatsiseqanngitsuaraat, inatsiseqartariaqartugut. So, aatsaannaq. Arne Broberg immaqa tigulaarutsigu, Qeqertarsuarni kammapput. Sorleq qanoq aalisarnermut naalakkersuisut naaguna. Immaqa ataatsimik ilaasariaqarpoq. Ilaasaraluarpoq, napparsimanikuugami. Suu. Peqqilliornikuugami peqqissilerpoq. Saarulliit kiap napparnera, eqqarsaatigalugu aalisartut ilungersornerpaaffianni, oqaluttuarisaanissinni suli Kim Kielsen suli oqanngilaq. Tassa napparsimanikuulluni maannakkut peqqissiartorluni takkutillattaalerpoq, qujanartumik peqqissiartorluni ilutigalugu. Kisianni ilumoorputit, aalisarnikkut killiffipput imaannaanngitsorujussuuvoq, aamma pissanganartorujussuuvoq aalisarnermi inatsimmi qanoq isumaqarnersiuk taanna. Immaqa taava takinerunngitsumik akineqarpallassinnaavoq. Tassami uanga oqaasertalersorpallaarnerussarpara inuit peqqinngippata peqqinngillaat. Tassa. Nunarput avataaniit aningaasanik isaatitsiniarsarisussaavoq. Tuttutami biilit issiaviit, issiakusassaatissallu tunisassiariniartigit. Aamma aningaasat amiasut ikilisarlugit. Tassa torrattoqqissaaq qularnanngitsumik peqarpoq siunnersuuterpassuarnik. Kisianni ajornartorsiuterput tassa taannaajuarami, qallunaat oqartussaaviat Fødevarestyrelse. Iliuuseqarumaneq ajoramik uagut naalakkersuisooqataaleratta 21-mi isumaqatigiissutitsinnut allatsikkaluarparput timitalersorusungaaratsigu. Kisianni ajoraluartumik uagut oqartussaaviginnginnatsigu. Taamaammat naalakkersuisuusup attunngivillugu, sunngivillugu massakkumut killiffeqarpugut alloriartorinngitsoq. Uanga allarujorujussuaq selskabinut inatsit tassa selskabslovi piusaarlunga naalakkersuisooqatikka kiisami pingajussaat angermata soorunami nalunaarutigerput ingerlaannaq aallartikkaluarparput massakkut tamaat toquvoq. Ila tassa taamaasiuinnavikkami. Tassa Danmarkimi, ilinniartitsisunngorniarluni ilinniarluni sanaaluttarama. Saniatigut qaqugu ilaanni, sanaalulaartarluni inissisimammat pilerineqartartut malugigakku sanaakka. Taava tuttut nassuinik, umimmaat nassuinillu ikinngutima nassikkaminnga, sanaalugassannik. Aalborgimi pigamik kusanartorujussuit, pinngortitamut, tamaat qaqortuinnanngorlugu kusassarneqarsimasut. Ila neqitaqanngiusut tamaat panernigut kusanarnerpaat. Kisianni Aalborgimi naammattoorneqaramik oqarput, akuersissut, uumasut nakorsaaninngaanniit akuersissut pissarsiarineqanngitsoorsimavoq, ilaasussaagaluarpoq. Oqarpunga naamik, pissarsiaripallassavara naamik, allatut ajornaqaaq, aap ikiorsinnaavarsi utimut nassiunnaat akilassavatit, Kalaallit Nunaanni taanna akuersissut pappiliakkarsi iluani ileriarlugu uteqqippat Danmarkimut ikeqqippat ammarutsigit akuersissut ilaappat taava tigusinnaassavatit. Soorunami, akilersinnaajunnaarami Atlantikkut ikaarlugu utikkajaartinnissaanut taamaatiinnarpakka, kusanartorujussuaq annaanikuuakka nassut taamaalillugit. Taamaammat tuniniaanissarput EU-p inatsisaa tassalaammat pulaqqippunaasiit Qallunaat Nunaannut aporfilersuisut, tamakkulu niuernissatsinnulluunniit aporfilersuipput. Aamma nannut amii, maannakkut annisoqqusaagaluarput, site atorlugit, nakkutigalugit inissiffigalugit kisianni uanga nammineq Naalakkersuisut Kalaallit Nunaanninngaanniit anninnissaa mattunnikuuai. Suu. Maannakkut Naleqqamut kisiartaavoq nipiliortuaq aaqqinniarsiuk, piniartut oorisiorfigilaarniassavaat isorliunerusutut piniartut, ukiumut peqqumaatissamini aningaasanut toqqorterinermini iluaqutigilaarniassavaat, avammut tuniniaqqilerniarsiuk, naamerluinnaq eqqaanerluni ajorpaat piniartumik tapersersuisuusaakkut. Tuugaat, diamantitut immaqa malinnaasiffigisinnaanngorlugit 16-talersorlugit suliaralugit, diamanti taamaaliorneqarnikuugami. Aamma taamaalilluni elefanti taamaattut normulersorlugit, suminngaanneernersut, iluanaarniapilulluni pinerlulluni atorneqarsinnaanngilaq, qilalukkat aqqutissiuuqqugaluarpagut, naamiivi qiviarneqarneq ajorput, piniarnermut tapersersuisuusaakkut. Maanna pulateriarlugu illup tungaatigut isiginnaartarpaat siunnersuutigut. Immaqaasi nammineq arlaannik siunnersuutigiumaarpaat. Tassami oqarluartaarutinik ulikkaavippoq. Uanilu eqqaasitsissutigilaassuara massakkut nunap inoqqaaviunissaq piumasaqaataajunngivissorput piniartuunermut allagartaqarnissamut. Tassa aamma isumaqarpoq, ullut arlaanni EU-kkut misissueriataassagaluarunik paasissavaat kalaaliunngitsut puisit amiinik tuniniaasartut. EU-mullu nioqquteqarnerput tunngaveqarpoq inuit undtagelse taamatut atilik inuit nunap inoqqaavi Kalaallit Nunaanniittut aammalu Canadami taakku immikkut akuersissuteqarput puisit amiinik tuniniaasinnaanermut, EU. Taakku annaasussaavagut massakkut Inuit Ataqatigiit siuttuutillugit, killiffik ilutigalugu nunap inoqqaajorusunnginnermik. Taavalu ukua iluaqutaavallaarnavianngillat aamma taakku qaavatigut kinaluunniit kalaaliuniarpat imaanniit piniartuuniarpat tassa annaaffissaat siulliit ilaat. Nunap inoqqaavisut immikkuullarinnerput atorsinnaajunnaassagatsigu. Nå, ingerlaqqilaassaagut, angummanniarsalaassaagut. Qulaaluaq qaangerpaa, uani kopiaraatigut qamani utaqqigami. Tassa. Aa. Aamma killissavara tikingajalissavat angerlarniarsarisarpaa. Aammalu aqagu oqallittussaalluta. Taava qaqullaakkut oqallittussaagut aamma qulaaluanut Finansudvalgimi aqagu aggersagaavunga. Sinniisoq inissisimanini tassani aningaasanut inissitsisut aappassaanernissaanut Kuunup atuanngitsoorsimasaa ilaatigut, saqqummiunneqareersut tamatigut taakku, isumaliutissiissummi suliarissavagut, neriuppunga Kuunup takugunik paasiumaaraa asuli silaannarminngaanniit qasunaraluaqaluta. Ilumoortuminaasut oqaloqqissimasut aqagu qulaaluanut aallartikkutta uppernarsiussaavaa. Sunnumma nersaarulitigilaatikkit taanna aamma ilagivaat. Taava nuannersumik naggasiilaarlanga. Apeqqutit sinneri angumerisinnaanngilagut oqarluaannarutta. Aapiliuna atia aamma takullugu, pingaaruteqaleraangat una apuunnissaa. Tassa sapaatiuppat 29. oktober 2023 Naleqqap immikkoortortassaanik maani Itillimi pilersitsiniarluta ataatsimiititsiniarpugut katersortarfimmi nalunaaqutaq 14.30. Kikkulluunniit politikkikkut ineriartortitseqataarusuttut tikilluaqqusaapput. Tassani Abel Enoksen piumagussiuk attavigisinnaakuttoorparsi, kisianni tassa Itillimi immikkoortortaqarfik pilersilerpaat aamma. Taamaammat neriuppunga ingerlalluarumaartusi. Unnummut Assaa nuanneq. Tassa unnummut nuannersortaat taamatut apuussilaarusullugu. Sineriammi taamatut amerliartorusaaginnavik inissisimavugut. Suu. Inuit immersueqattaartut. Inuit ataasiakkaat saaffiginnittarnerat nuannertarpoq kisianni amerlavallaarujussuarput tamaasa piffissaqarfigerusuttaraluaqaagut. Ila. Kisianni ullormut telefoni sianeqattaartut tamaasa angumerisinnaanera ajorpagut, ilai sianeraluartut sianerfigeqqinneqanngitsoortarput kisianni immikkoortoqarfiit ataqatigiillutik inisseriarlutik anguttagaat allaffikkoorlugit ingerlaqqittartut taakku amerliartortut sunniuteqaqataarusut immersueqataarusut nuann. Suu. Naleraq nukittoriartorpoq, qujanaq. Taali. Nå, nuannersumik taamatut naggasiilluta. Unnummut qujalaarniarta aqagu namminiilivinnikkusunngitsut qulaartitserusuttut taakku oqaluuserisassat eqqartussavarput. Asuluunniimmi nunasiaateqartut isumaqatiginninniarfigeqqaarlugit qanoq taakku takorluuinersut tusaqqaarluinngooq oqaluuserisassaq sammissavarput aqagu. Taakkunnguaq akisussaaffigimmassuk. Taakkunngooq qallunaajunngipputtami naannginnatta. Ila. Uanga taava unnummut qujavunga. Ila, ukorsi qujanarsuit. Neriuppunga assiliivittaat pinnga, nutaamik-una misileeqqilaaratta ajorinngikkissi tassa marluunniarluta taamatut alianaalaaratta. Unnummut qujanarsuaq, amerlaqaasi qujanarsuaq. Nuanneqaasi. Aamma ajuusaarpugut tamaasa sangumerinnginnatsigit. Tassa, utoqqatserpugut tamaasa sangumerinnginnatsigit. Suu. Tusass. Hej.